Ọ gha titi gbe, ẹ ghi tian o. E Joy, aka Iye Sharon, sẹ ovbi erha obọ vbe ẹkun. U ma miẹn obọ Iziegbe vbe emwi ne ọ gbe vbuẹ. E Joy, emwi uwẹ vbe khin wa so, so ne u sẹ nẹ, u si zia ẹre, u zẹ obọ vbe ẹkun. E madam, ya gbe uwẹ egbe vbe social media na, vbe uda na te ghe wẹ, because ọ wa tua gbe. Ọ wa tua gbe. Ọ wa tua gbe Joy. E Joy ne ọ wẹ Iye Sharon, I wa tua gbe, ekhue mu wẹ. Wẹ ọkpa ya mwẹ ne ọ mọmọ la wẹ bua. U fail nẹ, u fail nẹ, wa gualọ ọmwa ne uwa mu failure wẹ yọ uhunmwu. Wẹ ma buan, e ya gbọn wẹ khin buan. E Sharon na gualọ ọmwa ne ọ ya zẹ ọse, ne ọ ya zẹ iye lele ya khian. Wẹ ma buan, okhuo gba ọghe ọmọ. Na only me one. I single-handedly take care of my children. Ikpia ma gba ọghe emọ mẹ. Wa ni a gha sọbọ ye egbe ọviẹviẹ viẹ nọ. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, my people. Mama Sharon sister, Osamede ne ọ hua ne ọ gbe ọvba gbun wa sun uwu. In fact, ẹgbẹ ni ẹgbẹ dan wa khin wa gbesi. Uwa hohua. I'm not out of Mama Sharon. Vbene uwa ya nẹ easy. Emwi mẹ khin ya zẹ gbe ye Sharon. Ya gbe egbe. Ya gbe egbe. Cause u sa kan, u ya lua gbe. Okhuo ba nọ ma ne egbe. Okhuo kito bi dẹ. Ẹgbẹ dan. Iwẹ ma mu kpa mu wẹ rẹ ghẹ wẹ. Ọladian nẹ nian. Easy so less so the ban. Wẹ, okpa mẹ wẹ, ẹgbẹ mi ọ wẹ ni ẹ yo, rhunmwuda u mu ọmọ e. Egbe Joy a na miẹn wẹ okhuo, ọ họ ọmọ ne ọ biẹ. E Joy, u khian ne ọ ghi mu owẹ ye tọ vbe ẹvbo ebo. Vbene a wa guan na nian, ẹgbẹ rẹ, u ma gi iran te emwi ọkpa rhunmwuda wẹ mu ẹre la ẹvbo ebo. Rhunmwuda wẹ mu ẹre la ẹvbo ebo. Emwi iran ma gha rre evba ni vbe u gha mu iran la ẹvbo ebo, u gha koko iran. Emwi iran ma gha rre evba ni vbe u mu iran la ẹvbo ebo. Eti emwi iran ma rhie iyobọ ne iran. So therefore, wẹ ọ ghi wa ta ẹmwẹ ne ọ sẹ. E Sharon ọ wẹ wu. Iye Sharon gie ekhue a mu e Joy. Wẹ ru ebe vbe owẹ. A khian mu owẹ, a khian wẹ service of song. E picture wẹ a rre miẹn, a gha video wẹ. U hẹ ye egbe gẹgẹgẹ. Ee, okhuo koko mọ. Wẹ ma bẹghe wẹ. A na wẹ, a do mu ukpa mu wẹ rẹn ghẹ nẹ wẹ. Even ẹgbẹ okpa mẹ, they are not happy with you. Because mẹ ma miẹn agbọn ne iye na mu ọmọ ye otọ dẹ. Egbe uwẹ, ẹ mẹ la miẹn. Ọtuẹn vbe ovbi iyuẹ ne ọ hua ne ọ sunu wu. Ọ wẹ emwa ni yo na do ye ẹse iran gbe iran nẹ, sẹ uwa na gbe uwa nẹ, sẹ Amọghẹdẹ ọ gba Amọghẹdẹ. Ọ wa vbe Sandra ivbi ẹre ya ni yo. Enosa ne ọ kọn Canada wa dee. Wa wẹ cemetery yẹn na ya mu picture. My people, this picture resembles picture wey dem snap for cemetery. All that way church yẹn na mu picture na. Wa gualọ, iye, e Joy, wẹ ma do, wa do te emwi ne uwa yu ne uwa ru. Because wa de gualọ ọmwa, ne uwa khian mu emwi ne uwa ru yọ egbe. Iye agbọn wẹ khian. Vbe ude wẹ na gbe biẹ gu isan ni rre ọtiẹn ya. E Joy. Iye agbọn wẹ khian. Wẹ iye agbọn buan. Uwẹ ọmọ eva ne u biẹ. Uwẹ ọkpa mẹ ne ọ rre ọghe iyovbuẹ. Igho ne uwa mwẹ ọkpa ne, ọmọ ọkpa ne uwẹ ọwu na. Ọmọ ọkpa ne uwẹ mwẹ. Ọ na rre owa vbe ọ biẹ. Ọ na ye operation biẹ. U na ya gie asuya. Ọ ghi ye operation biẹ, ọmọ ne ọ ye operation biẹ, u na si ẹre, rẹn ọkpa, ọ mu ọmọ vbe owa, ọ kpe owa kere. Ma mwẹ emwi ọkpa ne u fian gbọn, ọ ghi wu nẹ ni, wa gualọ ọmwa ne uwa do baba yọ egbe. Lare madam, ẹre ọba wọ ghi a sian. I? A wa miẹn emwa vbene uwẹ ye, they will not take their mistake, they want to put their blame on other people. Ekhue mu uwa. E Joy la wẹ ne u gie ekhue a muẹn. Okhuo kọkọ mọ. E Joy, okhuo kọkọ mọ wan. Devil ne uwa wa ye vbe Italy vba. Okhuo kọkọ mọ. Okhuo kọkọ mọ. Wẹ kọkọ de ne ọmọ buọ. Gele ne mẹ eva, eva ẹkan. U ma ti koko iran, ọ viẹ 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 nọ. Isiegbe mẹ lẹ, ẹvbo ne uwa ye evba ni, vbe iran tie ẹdẹ Radio ghi nọ, Radio Emilia, Radio Emilia ghi nọ ne uwa ghi ye evba. Isiegbe mẹ la evba. Ikhuo Radio Emilia, iran bẹghe, wa vbe ivbi ruẹ, wa na koko a ru emwi ọvbehe, ekhue ẹdẹ mu ẹfun ẹn nuẹn Joy. Fuẹn, I wẹ ya gie wa sẹn. I ya gbuẹ egbe vbe social media na. Ya izẹ gbuẹ. U ma na rhan obọ ye Iziegbe kun mwẹ because I yọ bi Iziegbe. Ẹ i na ẹ, as your sedona sẹ o. Gẹghe na ẹ. Wẹ ma sẹtin dọlọ wẹ yi. U ma sẹtin si ọwẹ koko. Ne ọ ghi si ọghẹ koko, uwẹ ne u do yo na ya gbe ovbi ẹmwẹ. A wa wua. Rhunmwuda, unu ọkpa ọkpa ya kha ẹkẹ ne ọ vbiẹ. Wẹ ọre ne u, wẹ ọre ne u. Wẹ ọre ke u na fi obọ gbe do vbe egbe emọ ne u biẹ. Uwẹ a te wa sẹ ne mu a ye Nigeria. Wa ghe tutu sẹ ne mu a ye Nigeria nian. Nene ọkpa mẹ ne uwẹ vbe do a na na iye dan nọ na mọ. Ugbẹn so ẹgbọn a ma sẹ ọna ovbi okhuo biẹlẹ nẹ vbe owa. Uvie iran la ẹvbo ebo nian, ọ viẹ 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 ne ọ na do a gu iwẹ vbe ue. Iwẹ na ghi khian uwẹ vbe ẹvbo ebo. U na suẹn gu iran wẹ. Iye ọmọ ne ọ gu ọmọ wẹ. Iye ọmọ ne ọ gu ọmọ gui ẹzọ. Iye ọmọ ne sẹtin tie ọmọ tota, wẹ I khian vbe 10,000 nọ yan. Egbe uwẹ jọ mẹ na bẹghe wẹ I khian vbe 1,000 nọ yan. Egbe uwẹ mẹ na bẹghe wẹ, ohan guẹ gu emọ ne u biẹ guan. Ọ ma guẹ ye obọ wẹ ya si emọ ne u biẹ koko. U na gu iran wẹ. Ọ mu ovbi uwẹ ne ọdiọn, ovbi uwẹ ne ukpogieva, ọ mu okhuo ọkpa ẹkan nuẹn. Ọ biẹ, ọ vbe wa wẹ, u na khuẹ ye owa vbe udekia. I a wẹ ivieviẹ ọmọ ne okpia vbe udekia. Iye mwẹ o, Joy, u na khuẹ ọmọ ye owa vbe udekia. U ma ti koko ọmọ, ọmọ da vbe piẹ. A vbe miẹn 1 month, a miẹn 2 months. Ọmọ ne ọ ye operation ya biẹ na va ẹko. U na sẹ ẹre ne ọ mu ghe otọ, ne ọ ru emwi. Vbe Austria ni mẹ ye na, okpia vbe okhuo na rre owa, okhuo na biẹ. Okhuo na biẹ, 1 month wa nọ, ọnii iran tie father nene emwi, ya ye emwi na tie ban. Father site nene emwi. Ẹ iran tie ẹre, 1 month wa nọ. Ọ mwẹ ẹbọ ọkpa ne ọ vbe ke mẹ na winna na. The same place ma na winna. Ọvbokhan a biẹ vbe January. A vbe ebe nẹ vbe last 2 months. Ne ọ vbe gie company. 1 month wa nọ gba. 1 month wa nọ. Te ọ wa gba vbe owa. Te ọ wa gba. Rhunmwuda wẹ, irẹn ọkpa, ọ khian sẹtin gu okhuo ni a wẹ emwi because they know the consequences. Wẹ na rẹn consequences ne ọ lele khian. U na wẹ ne ovbi uwẹ. Wa i wa kpa ọmọ ne ọ da biẹ, ọmọ ne ọ ye operation ya biẹ. A dobọ miẹn wẹ, ma ya ni biẹ ne iye ma ma rre evba. Ọmọ ne ọ ye operation biẹ, Joy. Ẹ te iye ma vbe ẹvbo ebo, ma ya ni biẹ ne vbe ẹvbo ebo. Ẹ te iye ma vbe ẹvbo ebo, iye ma na gba aro ghi ma. Iye ma vbe ẹvbo ebo, mẹ do diguẹ biẹ ọkpa, biẹ viọ, biẹ eha, biẹ ohẹn, biẹ ogieva, biẹ ogia. Iye mwẹ wẹ irẹn koko mwẹ ra. Wẹ vbe ẹvbo ebo wẹ to vbe uwẹ. Wa vbe ovbi ọgba vbe ẹvbo ebo, wẹ vbe ye obọ wẹ. Ye igho wẹ mu nene ọmọ la ẹvbo ebo. Ọmọ ghi ye operation biẹ vbọ, wa miẹn vbọ. Ẹdẹ wa gbe, ẹdẹ gbe vbe owiẹ. Ọmọ ivbi evbare, uvbi ẹkpo wa ya giagia suya. Ọmọ i wa, ọ yan yan biscuit vbe bread ye. Gie khuẹ a muẹn, madam. Ne u la wa. Nene avbe ivbi iyuẹ na gbe ogbe na ne ivbi ghi si osa. Ẹgbẹda wa vbe eni egbe iran gu mwẹ, wa fi picture ya gu mwẹ ni vbe abọ do a dele yi ẹre ọkpọkpa. Ne ogun ọgbẹlẹ hia, ne ogun gbe akoko mwẹ yọ wẹ. E social media na khin. Ne ọ gba gba ne ọ rhan rhan. Let's go check up. Uwa te wẹ Iziegbe a gha viẹ, Iziegbe i viẹ. Iziegbe nene ẹbọ ne ọ ya fiẹ. A gha gbe Iziegbe odọ, mẹ a gbe uwẹ vbe dia Joy. Mẹ ghi te uwẹ ye sha vbe Joy khin. Tọba ne ọ biẹ ọna to la mu gu ekhue mu guẹ. I wẹ ne u la wa dia. Ne u gie ekhue a muẹn, gie ovbi ẹguẹgbe. Nene ivbi iyuẹ ne ọ ho huọ. Ehia ni vbe America ni vbe ka fashion. A ma sẹ obọ ye gbazu gẹgẹ. A ma sẹ obọ ye gbazu gẹgẹ. Igho kẹkan, igho kherhe kẹkan. Ne uwa donate, wa ma si donate igho na ya mu ovbu. Iran ya gu uwẹ mu ọmọ avbe owa. Iran wẹ ne u gbe ovbi uwẹ ne ọkpa ne ọ ivbe ke, ọkpa kan ne ọ ivbe ke, ekpi eghe eva kan ne u te biẹ. U ma ti ku iran kugbe, ọ viẹ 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 nọ. Ukoko ọmọ, ukoko ọmọ, ya ghe a wẹ ne okpia nọ, wa wẹ te wa vbe ivin ye wa de sẹ vbe ọ sẹ gbua. Wa mu ye Iziegbe egbe. Ivbi ẹre Joy Emilia ye iran ta. Iziegbe ma la ẹre Joy Emilia. Vbe uwa, u ke suẹn gu ivbi uwa wẹ, ivbi na khian owe, wẹ wa na khian owe, ne ekhue mu, fuẹn nuẹn. Fuẹn nuẹn, Joy. Fuẹn nuẹn, fuẹn, fuẹn, fuẹn. A fuẹn, fuẹn, fuẹn. E live video presenter a gha gbe Izzy, mẹ a gbe uwẹ. Iye mwẹ, iye Sharon, e Joy, wẹ mẹ miẹn emwi wẹ fi obọ yi, ya tobọ na so so. Ude na to tọn wẹ kẹdọ a de wẹ, I ma ghẹ tu ohu a, I ma hu ọmwa agbọn. I ma ghe te u vbiẹ a lu a kugbe ke ẹgbẹ do kevbe ẹgbẹ dan nu kevbe ẹgbẹ kitobi dẹ. Uwa hoho. Wa gualọ ọmwa ne uwa do dẹ ye uru. Uwa gbe ẹre vbe agbọn, wa do ka. Wa do ka. Wa do ka. Ne uwa na gualọ ọmwa ne uwa dẹ ye egbe. Na na miẹn u ma ti gba ọghọ ọmọ. Ọmọ, mẹ ọkpa koko ivbi mwẹ o, emwi iran ma koko iran o, iye iran ma, ọtẹn emwi iran ma koko, mẹ ọkpa koko ẹghẹ nene emọ ne u koko nia, ọ viẹ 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 puẹn puẹn puẹn. Vbene ovbuẹ ni, vbene ọ wa dagbe ikpasẹ, ma rhie ekhua, ma biẹ gie ekhue, a mu ẹwẹ ekhue, ekhue ọkẹkẹ ne ọ mu, ẹ nene ọmọ, ekhue ma dẹ muẹn. Uvie mu a die ẹvbo ebo iran ma ye school. Ọ viẹ. Uvie mu a die ẹvbo ebo iran ma ye school. Ẹ uwẹ, nene ọmọ ya gbe igbe agia na do ya gie vbe Facebook, wa miẹn ẹvbo ne ọ ma mu ue yo. Iye ọmọ ne ọ mọmọ la ẹvbo ebo ne ọ do ye ovbi ẹre gbe igbe agia, Alaska check up ye joy. Uvie mọ la ẹvbo ebo, a fian ba ne mu agha. Evbu gbe pure ne okpa mẹ, evbu fian ba ne, a fian bọ ne mu agha. U ma ti dọla gbe iran yi, gha gbọn. A wẹ ghẹ ne u da vbe mu okpa mẹ la ẹvbo ebo, a wẹ Central gha gbe, a wẹ te u gha rri igho, u gha rri igho, u na rri igho ivbi ẹre. Wẹ ma ghe emwi ne uwẹ ru ye ọkpokpo uwẹ na. U ma ya le emwi gie Osanobua ne Osanobua ya bọ wẹ, wẹ ọviẹviẹ ọviẹ ọ de yi. Nene ivbi iyuẹ ne ọ hua ni vbe abọ a na fi ẹkun lele hia. Ne ogun ọba na wan ẹmwẹ ye uwa hun, uwa gbe ẹre vbe agbọn ogun ọgbuẹ. Uwa na vbe igho kugbe wẹ ovbi iye mwẹ. Ejọ ne ovbi iye. Ovbuẹ ne ọ wu na, igho ne ima ni vbe iyuẹ vbiẹ vbe, ne a ya koko mu avbe owa. A wa, ne a na miẹn wẹ social media, ọ ghi ọmọ ye uwa bu uwa gbe ẹre vbe agbọn uwa hoho uwa, avbe ne ekhue mu, avbe ibiẹmwi ne ọ ma ma, avbe ikhunkhuẹn ni. Avbe ikhunkhuẹn ni. Uwa ghi wa na erhunmwu ne ọmwa ku ekhu ne uwa mu a ye social media, ivbi ẹre ya na do avbe igho yọ. Uwa gbe ẹre vbe agbọn uwa hoho uwa. La rre joy, vbene uwẹ gia su ya sẹ, a rẹn uwẹ. Cash madam, mama 50 cent of enene eve joy million, re joy million of 50 cent. Vbene u gia su ya sẹ. Vbene u lu wọn mwẹ sẹ, vbene u le evbare sẹ, vbene u ru nene emwi sẹ, vbene u do ẹki sẹ. A rẹn uwẹ ne cash madam of 100 million. Wẹ ọ tobọ wẹ single-handedly. Uwa koko igho vbe igho ladian na ya mu ovbi uwa avbe owa. Gie ekhue a mu ẹfuẹn fuẹn fuẹn nọ. Fuẹn fuẹn fuẹn. Fuẹn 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 nọ nuẹn. Gie ekhue a mu. Ekhue mọmọ. A gie ẹki. Ekhue mọmọ a gie ẹki. I nene ẹki ne uwẹ wa dọke ne ọ kpọnma vbe a dee, uwẹ a vbiẹ ladian vbọ. Uwẹ a vbiẹ ladian vbọ. A wẹ wẹ da wọ ma ẹse inu ẹdẹ nọ khin, a wẹ ivbi eki a dunmwu nẹ vbe bed nọ, bed nọ wẹ ka lovbiẹ ye, bed nọ na wẹ Osanobua. A wẹ u na vbiẹ ekia ye, u na bọlọ ekia wa. Sister Ekia, Madam Ekia, Madam Joy, AKA Madam Ekia. La vbe ya gbe uwẹ. Mẹ a gbe uwẹ, iran a gbe izi. Mẹ a izẹ gbe uwẹ, a khian do a rinmwian mẹ wẹ izi ọnii sẹ. Wẹ mẹ rẹn mẹ. Ude na ghe wẹ kẹdẹ ra dee. Madam, I vbe bọ la wẹ kpẹ, madam, u sun wua. Madam, u wẹ sua. Madam, okhuo agbọn wẹ khian. Emọ mwa ne ọ ka sẹ do. Vbe ovbi ẹre wu agbọn ne ọ ghẹ vbe Osanobua ne ọ la wowo, ne ọ ye vbe gie ọdun ni nẹ. Ọ ma tutu elakpa hua. Ọ ma ladian do wọ na, wẹ wọ na, wẹ wọ si ovbi irẹn. Ọ gbe uwa na miẹn. Vbe mama ne ọ ka sẹ do vbe ovbi ẹre fi ya. Emama ka sẹ do, ọ ma do a plan, ọ ma vbiẹ, emama ne ọ ka sẹ do, e Nigeria ye, ọ ma la ẹvbo ebo dẹ. E Nigeria ye, e cultural wa gbe khian, e cultural. E cultural wa gbe khian, mama tu wa ya o, ivbi ẹvbo, ivbi ẹvbo, ọ vbiẹ vbe gbe khian. Ovbi ẹre ma la ẹvbo ebo dẹ. Ovbi ẹre ghi wu vbe ẹvbo ebo. Wẹ bẹghe mama ne ọ ka sẹ do do vbe GoFundMe ladian, wa ya wa la wowo. A i do ru iyobọ rẹ o. Wẹ ne ovbi ẹre da wu, wa la o, wa send emwi na na, wa send nọkpa. La rre madam, wẹ ma sure wa nọ wọta, wẹ ya wo sọnba ne ya wan nẹ. Wẹ ne ovbi ẹre wu ye ẹbu ẹbu. Ẹ picture wẹ ni mẹ biẹ vbe de, u na ye ẹbu ẹbu. Wa su ọmọ khian, wa hoho ua. Uwẹ ma na ye egbe sẹ, ẹgbe okhuo. Vbene uwẹ wa vbiẹ egbe yi na, vbene u vbiẹ nọkpa yo na, na, ọ bun huẹn ne ọ vbe ghi kan mwẹ. U vbe ya si o, lighe, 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 u khin ye ne ọ ghi mu ọmọ ye otọ. Avbe iberi ne ọ ma ma ẹgbẹ dan, ẹgbẹ ne ima rẹn ne egbe. Iye izi, de dọgba vbe iye mẹ, ẹ iye izi khin, iye mẹ pu wẹ sẹ owa ne ọ do gbu ẹre ne owa, wa hoho ua wẹ. Are you mad? Wa si ovbi ẹre khian, vbe izia wẹ. Vbe izia uwa ẹre, ne uwa sẹ uwu. Ku uwẹ kẹgbẹ wẹ Joy. A wẹ iran na ya wẹ iran wa hẹn. Iran na ọghe ta mu Sharon ye otọ vbe ẹdẹrriọ. Agbọn ya hẹn, ọkpẹ ne uwa, e presenter nu, e presenter ke ta, ọkpẹ ne agbọn ya ke ta wẹ. Yes. A khian wẹ service of song. Agbọn ya hẹn wẹ e Nigeria mu e Sharon rrie. Iran wẹ service of song. Is it a bad thing wẹ a wẹ service of song wẹ a group of friends vbene iran ya rre iran mu picture? Iran mu picture. Wa khin do fi ẹwe vbe wa wẹ cemetery iran na mu picture, wa na ro, iran kue aro wẹ a ya mu e Sharon ye otọ nẹ, eke ne iran gha ye. So dem no know say dem dey for the church, dem dey for the service of song. Dem no come know, iran ma ghi rẹn wẹ a, e Sharon a ma bury ẹre evba. Uwu iran ọghe ta kue bury e Sharon ye evba ni, iran na ya mu picture vbe cemetery. Cemetery na khian na ne u gbe ẹre vbe agbọn. Ẹ Osamẹde ne u ho hua. Ne uwẹ wẹ ku gbe vbe agbọn. Vbene uwẹ, a, vbene uwẹ fi ọkpakpa na, vbene uwẹ talọ na, vbene ukpẹ wẹ de tẹntẹn, ukpẹ wẹ de, a rhie eko fọn mi ladian vbe ovbi ọtuẹn ne ọ wu. Ye tuẹn hia, ivbi iyuẹ hia, wẹ ya rre America. Uwa do a rinmwian vbene a ya mu Sharon. Ọ gia vbe ya gbe ivbi Sharon ka vbe akhuẹ wẹ, ivbi Sharon, iran wa wan vbe iran na guan uwẹ, ba wa, wa khian vbe odẹ wa na yi uwa ye obọ. Vbene 50 Cent, Radio Emilia, vbene u gia su ya sẹ, a ma miẹn emwi ne u ya ru. Vbene u gia su ya sẹ, a ma miẹn emwi ne u ya ru. Ta wa wẹ a mu owa ne uwẹ khian khian, owa ne uwẹ bọ ye Nigeria, ne uwẹ a mu khian ne u ya mu owa vbe owa. Ẹ wẹ ọ miẹn nene decision vbe wu mu ọmọ vbe owa wa ya he. Wẹ sunu na ivbi igho ladian na, na miẹn wẹ. Ke okpia ke okhuo ke ẹrinmwi ke hia ivbi igho ladian na ya ho ọmọ ye obọ. Ekhue mu wẹ. Ẹgbẹ ni vbe do a ladian do a guan. Ẹgbẹ wẹ ya rre America, evbi a rre Kazakhstan, evbi eso rre Austria, eso rre Belgium, evbi agbọn wa fi uwa vbe ẹgbẹ uwa. Enjoy. Agbọn wa fi uwa vbene vbe fi emiẹn. Ivbene uwẹ gualọ nene igho sẹ. Ne a na miẹn wẹ, ovbi uwẹ biẹ, operation ya biẹ, u ma ẹtin gba oghọ ọmọ. A na miẹn wẹ, ọmọ ne ọ ya operation biẹ, ọ na mu ugho otọ, ọ na ru emwi, a wẹ dẹ egbe vbe owiẹ, ọ ya gualọ bread ne ọ dẹ oya. Oya ma so mi, okhan ni a dia agbọn vbe rre, Osanobua. Yọ, iwẹ ne uwẹ la owa, ke uwẹ ke ivbi iyuẹ wa la owa ne uwa gie ekhue a mu uwa, wa hoho avbe agbọn. Wa la owa! A ma ghi ta wẹ i ye mwẹ o, Osanobua o. Vbene uwẹ i do ẹki sẹ nene ẹki ya ne uwẹ do nian, ne uwẹ do vbe igho ladian, ne uwa ya mu nene ọmọ avbe owa, ẹ o, wa gualọ GoFundMe. Ẹ worry. Ọkpa nọ vbe kẹ ne u vbe mu ye unu agbọn na, ne iran vbe na khian na, ne uwẹ ne iran gu wẹ ra na. Iran vbe na ẹgbua ban, iran vbe na ẹgbua. U vbe do vbe GoFundMe ladian, na do vbe GoFundMe, na vbe ya mu ne iran vbe owa. Rhunmwuda vbene u tae, wẹ ọ ye unu ẹn tae, ogie ọ tae, wẹ ẹvbo ne iran zẹ owa vbe sẹ. Rhunmwuda ne u gualọ ne egbe uẹ nọ. Ne uwẹ ya vbe gbe uwẹ lẹ. Operation Justice for Iziegbe. Izzy Omoruyi justice. Because Izzy Omoruyi ma mwẹ emwi ne ọ ru. Ukhu ọmọ ye owa vbe Izzy na vbe la owa. Ọse mwẹ nọ, I khian ta wẹ ne ọ ya da. Ekhue mu wẹ, a wa biẹ ọmọ ne okaro ọghọ na ka khuẹ ye owa rre vbe udekia. A wẹ kia rre, a wẹ ke irẹn ke ọmọmọ ne ọ da biẹ, ọmọ obọ ne ọ da biẹ, wu na wẹ ne iran vbe otọ. Fuẹn, fuẹn, fuẹn. Wẹ ma buan. A wẹ Sharon o, e Sharon o, avbe ọse ọ mu e Sharon rria o, ọ sẹ Sharon na lẹ ne iye, iye Sharon i vbe lẹ ne iye. Vbe I vbe si ẹre ne ukpa mi na i vbe lẹ ne iye na. Uwẹ ma buan, ẹ ya na wa lẹ nuẹn. U ma ya gualọ emwi ne ọ rre vbọ. Wẹ de ne uwẹ ye obọ uwẹ si nọ. Rhunmwuda a wẹ kie ẹre wẹ wa vbe do. Ma dan ya gbe uẹ gbe. Ma dan, imẹ hu uwẹ ke do a dee, ma bẹghe ne uwẹ wa do na. U biẹ agobọ ya ya wan ẹmwẹ ye uwa o. I wa wan biẹ agobọ, I ko a ho ye uwa uhunmwu. Go e! Ne ọ wu wu nẹ. Ọkhọ nẹ ne ọ wu ne ọ rest in peace, ọ ma rest in peace. Iye Sharon wẹ ne Sharon rest in peace. E Sharon rest in peace o, or rest in pieces. Who cares? Ne ọ yan kpa tie okpa sọn mwẹ, ne ọ ma yan, ọ ya zọlọ iku viọ ọkhuọ. Ne ọ ma yan, I ya khian ọnii san, I mu fua puẹpuẹpuẹ ne ọ i tu la sẹ yọ. Iye Sharon, ọ wẹ, e Sharon, wẹ irẹn ma nọ rest in peace, mẹ ne ọ ma ne hia gbe Sharon. Mẹ ọ khian wẹ ne Sharon do rest in peace. Sharon, ọkhọ rest in peace, ọkhọ ma rest in peace. Ọ bu iyuẹ ne ọ kẹkẹ vbe gbe iyuẹ. Rhunmwuda I wọ si ẹe. E saga na I wọ tu, ọ, iye mwẹ, mẹ la wẹ saga na nẹ, let's go there. Osanobua, mọ ivie. Too much of everything is bad. Okhuo ne ovbi ẹre wu. Te ọ gbe ye egbe. Okhuo ne ovbi ẹre wu, ọ khuiẹ. Iye Sharon ladian vbe service ọsọgọ, ye fian. I na wẹ, ọna nene join ni awọ, ovbi ẹwa. Ọ ye fian. Wẹ a wa ghẹ evba ni spam gi lele, ọ wa wẹ kia nẹ vbe owiẹ ni ọ kia vbe service ọsọnge. Iye Sharon! Ejo, do wa gha de o! Ejo, iyobọ emu ovbi ẹ ye otọ. Ejo, ekhi okhuo ne ọ ghi mu ọmọ ye otọ vbe ẹvbo ebo, ọ ma gie egbe mọ ẹ. Okpamẹ, e Sharon, ọ mwẹ vbiẹ erha. E Sharon, ọ mwẹ vbiẹ erha o. E Sharon, ọ mwẹ ẹgbẹrẹgbẹ ne ọ berra o. Ejo, ẹ ma gi ivbi e Sharon, ọ ma gi iran wẹ ne egbe o. Ejo, ọ ghi mu e Sharon ne ovbi ẹ ye otọ o, ọ ghi plan burial. Ejo, wa zẹ plan burial, wẹ ne uwa ho. Ibi a do so. A do wa rrie, a do wa bu rre o. A ma miẹn egbọ na dẹ. Okhuo ne ovbi ẹre wu ye fian o. A wẹ ọ gha rrie ma rẹn na. A wẹ ọ gha fi ma rẹn na, wẹ ye na mu osagede vbe ukpukpẹ. A wẹ ma iye kobe ne Sharon wa ya wa, a wẹ iye Sharon a wa fi ma. A wẹ fi ma ne ọ fian ye o. A wa ru awẹ vbe ọ ta bu ẹku baba. Wa gha ghe o. Iye Sharon ma gie ovbi ẹre ne kherhe ovbi ẹre ne ọ diọn. Ne ọ plan burial o. Iye Sharon ghi plan burial ovbi ẹre o. Wa gha de o. Ejo ẹgbo wọn mua o. Ejo ẹkhi oghi ọba zẹ mu ẹyi wẹ vbe Italy o. Ejo, ejo, ejo. Ejo o. Wa suhungu. Ejo ya gbu egbe. Ne iran ka wẹ kherhe ni khian ejo ya isẹ gbuẹ. U ma na si iziegbe obọ ẹre. Rhunmwuda u ma koko wẹ ẹse. Ẹko khian sẹ. A na miẹn wẹ te Sharon ya gualọ ebo ne ọ khian da ru emwi evba, ru emwi ye lele. A wẹ, nene emwi o, vbe a tie ẹre, iran adopt Sharon, na na adopt Sharon. Vbene Sharon wa khian okhian ba tẹ na adopt ẹre. Adopt Sharon, e Sharon na gbe ẹkpo, kẹkẹ vbe ọmọ, kẹko, ọ na die Germany do rhie aduvbe. Adopt Sharon vbe evba tie ẹre Norway. E Sharon na mwẹ passport Norway. A wẹ ebe ne ọ ye mwẹ vbe Italy, ọ wẹ ọ viẹ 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 nọ, ọ wẹ ma rẹn ẹdẹ sẹ 1 year nọ vbe Italy. Oh yeah, let's go there. Iye Sharon wẹ na disguagua ọvbi irẹn ne ọ rre ẹrinmwi, na disguagua irẹn ba gia, disguagua ya, emwi ne khian yo ya vbe yo wa disguagua ne uwa, oh, wa. Adopt Sharon. Adopt Sharon vbe Norway. E Sharon na mu ẹko kẹkẹ vbe ọgbobọ. Wẹ a miẹn Sharon ye vbe ọmwẹmwẹ. Ọ gha rre train station, iran send the picture gu mwẹ. E Sharon na ye na ghọ vbe mwẹ. Ọmọ ni ye mu la ẹvbo ebo. Ma ni yi ma ma mu la ẹvbo ebo na, ma ne ọ la ẹvbo ebo. Wẹ ne ima do vbi oya yi ma egbe rre. Ma ma ye vbe, ma ma ye zuọ zuọ vbe vbiọ ni. Ọmọ eva ne u mu la ẹvbo ebo, u mu iran la ẹvbo ebo na do mu agbọn iran rria. Wẹ sọ ye joy, ighẹ uwẹ ọ ye okpamẹ vbe azigho. Rhunmwuda mẹ gu wẹ na, wẹ ma piọ. Wẹ na vbe okpamẹ wa sẹ ni nian. A ye ta wẹ okpamẹ na, this one dey manipulate you. Osamẹdẹ ne ọ ho a gha ashawo agbọn, ashawo emwi, ashawo vbe Belgium. Ọ wẹ iran manipulate ẹre. E manipulation gele ne iran manipulate uwa. Uwa gbe wẹ gbe na manipulate. A manipulation. A manipulate wa, a ho wa. Wa wẹ ta manipulate ẹre. Ne uwa na do khian manipulation, wa na do ya khian manipulate. Calculation, maniculation, maniguọguọguọ, guọ wa, a ho wa. Vbene ọnii wa sẹ ni. Eban wẹ ye ladian ye Sharon wẹ, ọ ma tama ẹre nọ ru. Ọnii vbe ma wẹ, nene emọ ne uwẹ biẹ, ọ ye vbe rere sẹ ma gba vbọ. Iye ọmwẹmwẹ. Uwẹ vbe ẹghẹ okpamẹ, uwẹ rere ma gba. Iye ọmwẹmwẹ. Ejọ eke, iye ọmwẹmwẹ. Wẹ sọ wẹ, wẹ ẹtu wẹ ye rere bọ ẹni ya vbe ya zin. Da ifuan wẹ bọ ẹni ma bẹ, bọ mwẹ. Ọ sẹ iran na si ẹre nuẹn, iye ra, ẹgbẹe ra iran na hẹ nuẹn, iran na hẹ iran nuẹn, wẹ ne u viọ a khian. Wẹ ghi rẹn, mọki. U viọ iran la ẹvbo ebo agbọn ma mẹ. U viọ iran la ẹvbo ebo iye mwẹ, u fili iran kua. U viọ iran la ẹvbo ebo, u si iran he ne iran gha do kpi do kpa nọ khian. A ru wẹ, wẹ ma ghe Sharon gha gba ashawo. Ne ọ si ọre do ta vbe Facebook wẹ, a miẹn eke ne ọ ma mu oyo. Wẹ ma ghe Sharon gha gba ashawo, Sharon ma vbe igho ni unu wẹ, ọ ma vbe igho ni unu wẹ. Ọmọ ne uwẹ mu la ẹvbo ebo na do gha gbe igbe agia. Wẹ, u. Ne okpia ne ọ rrọọ na sua wẹ eshẹ rrọọ. Ọ na vbe a wẹ Central Bank, ọ na gbe ikhuo, ivbi ẹre, ọ na gbe iran yọ, wẹ na vbe a miẹn iran, wẹ na ghọghọ. Ẹghẹ ne ọ ya backfire ni, ọwọ viẹ viẹ viẹ. Ẹ uwa viẹ emọ la ẹvbo ebo jọ, emọ wa do ye sukuru iran winna vbe office. Ivbi wẹ gha wa ni vbe office. Wẹ gha miẹn Sharon, vbe ọ mu eko kẹkẹ vbe ọmọ. Avbe Germany, ọ te ya rrie aduvbu. E Sharon na ye na ghe ọmọ ni ye ghi wu ne avbe anu si. Ọ ma khọ ọmọ ni ye mu la ẹvbo ebo wẹ ọmọ na khin wẹ iye rre ẹvbo ebo. Ọ ma khọ. E Sharon, a adopt e Sharon vbe Norway. Ebo, iran adopt e Sharon vbe Norway. E Sharon na, ọ na te avbe Germany ne ọ ya rrie aduvbu. E Sharon na vbe Norway, Norwegian passport. E Sharon na ya mu sojourn khian. E sojourn ya tie. E Sharon ọmọ ebo. Ne ọ wa mwẹ igho, according to una. Wẹ ebo ni, iran na wa adopt Sharon. Iran ghi adopt Sharon, ọmwa ne ọ adopt, iran ma na vbiẹ passport Norway nẹ. E Sharon na vbiẹ, ọ na kpẹ kpilo avbe Germany, ọ na ya wẹ iran ya gualọ, iran ya viọ obọ ye otọ. Osanobua, ẹ tu sẹ izẹ sẹ. Ẹ tu sẹ izẹ sẹ. Ekhue mu wẹ. Efọn ne ọ ba wa gbe okhuo. Mudia nẹ. Vbe wẹ. Osanobua. Sharon na gualọ do khian mẹ. Ekhue mu wẹ. Ọmọ ne uwẹ mu vbiẹ ẹvbo ebo. Ọ ghi gualọ ẹvbo rre ne ọ ya zẹ erha zẹ iye. U mọmọ la ẹvbo ebo, a mọmọ la ẹvbo ebo akha. I brought my children to Europe. You brought your children to Europe, ọ viẹ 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 nọ. Ẹ gba ọvbokhan ya viẹ la ẹvbo ebo. Wa fian gbua. De school ni a yo. De school ni a yo. Wẹ ma da Sharon agbọn, ọ na gualọ ẹvbo ẹre, ne ọ ya zẹ ọse, ne ọ ma na gha gu wẹ guan. Irẹn ọkpa mu okhuo ne u biẹ, ọ khẹke ne ọ sikẹ wẹ. Wẹ gie ẹre sikẹ wẹ vbe udekia, vbe udesuya. A wẹ ke u na gie suya vbe arriọ na do a mu ekia papa wọ ni san. Eso ezi obọ yọ wọ ni san, eso ezi obọ yọ wọ he. Edede dan. Ejọ ẹre uwẹ ko la owa. Ma bẹnu ya na ẹzẹ egbe, ya gbu egbe, miẹn ẹzẹ gbe uwẹ. E story wẹ ya ma ọ viẹ ya la social media na, miẹn a gbu egbe. You are a mad woman. Ne ekhue mu. Wẹ wẹ, hu. Okhuo ne ovbi ẹre wu ne ọ wẹ saga. Ovbi ẹre wu. Ikpia ghe eva ẹkan ne u biẹ. Ọkpakpa vbọ. Wa wẹ underground work. Wa gualọ easy ne uwa si yọ. Easy now. Easy now. Vbe easy a ghi si vbọ? U gualọ ne ọ vbe gbuẹ. Ne u si emọ koko. Nene emọ ne ọ ma ti si iran koko. Ọ viẹ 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 nọ. Ọkpa do ghi vbe kẹ vbọ ni, uwẹ ghi ovbuẹ. U vbe kpẹ yan ọmọ rre. Ọnii vbe lala mu aban ni, uwẹ ọsi ọre vbe nọ, ọsi ọre vbe nọ. Iye ne ọ ma rẹn egbe, iye ne ọ ma sẹtin dọlọ ọmọ yi. Iye ne ọ ma sẹtin dọlọ ọmọ yi, okhuo koko ọmọ, okhuo koko ọmọ. A single mother, a joy, a single mother. Single-handedly brought my children to Europe. Single-handedly trained my children. At the end of the day, ọmọ ne u mu la ẹvbo ebo na vbiẹ uwẹ la vbo. Ovbi ẹre biẹ joy, ọ na ru owa, ọ na ye operation biẹ joy. U ma ru emwi rhọkpa. A na vbe wẹ ọmọ ugbọ wẹ ta vbe khu ọmọ. Ẹdẹ wa gbe u levba ye otọ, ọmọ ne u da biẹ, ovbi ọkhan kherhe. U wa kpa wa vbe esi esu ya khin ne na kulo obọ ye uwẹ. U sẹ ọmọ ẹre ye owa, ọ gha vbiẹ bread. Ọmọ ne ọ ye operation, ọmọ okhuo ne ọ da biẹ ne ọ ma vbiẹ evba agbọn. Ẹ ta ru lẹga ẹre. Ta ru lẹga ẹre. Ọ vbiẹ mwẹ na de mu aro otọ. Osanobua. Dẹmwẹ ne uwẹ khin do da yi yọ. Ẹ ne ọ yan akpọn ke ukpọn ẹriri. Ugbẹn uwẹ i yọ wẹ ya fi alasẹ. Ọ viẹ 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 ne ọ wu miẹn ne u miẹn vbe ọdẹ ne u khin do, iyobọ ya do okpia tie okhuo. I ya gbe okhuo ọghomwẹ wa gu emwi iran, wa ho okhuo. Wa gbe ẹre, wa gbe i nọ gba wa gbe. Ọghomwẹ gu emwi iran. Wa ghe dete, e Joy ẹsẹ, e Sharon kẹkẹ vbe okpa miẹn ye owa. Iran ma sẹ ọnọna. Wa ghe dete vbe iran gba ọghe, iran ma sẹ ọnọna. A market, u ma ti ye obọ dọlọ emọ yi. Ọkpa vbe wu, ọkpa ne ọ kẹ ne uwa vbe vbiẹ, wa na ẹre khian. Ẹghi ovbuẹ, ẹghi ovbuẹ. Nene ivbi iyuẹ, nene Osamẹdo ne ọ ho uwa na. Let me put my number. Nene Osamẹdo ne ọ ho uwa na. Ọ ghi rẹn ma. Abi ma rẹn wẹ nọ mwẹ nọ ma rhie nọ. A wẹ ne u vbe khuọ na ye egbe vbe nian. Ọkpa wu, okhuo ne ọkpa ye egbe vbe. Ee, u do khian gan. Emọ ni wẹ i ta wẹ, ejẹ mwẹ ọ ghi vbi mwẹ. Ọkpa mẹ ghi ọmọ ni biẹ, iran wa wan vbe. Iran ya gualọ ne ọ be emwi iran. Emwi iran ne ọ ma rẹn ẹdẹ mwẹ ọkpa, ọ ma mwẹ emwi ọkpa ne ọ ru vbe ẹdagbọn iran. Iran ya gualọ ne ọ be emwi iran, iran bu emwi iran. Wa rre otọ wa. Wa rre otọ vbe ukhie ne ọ ma biẹ. Ọna ne uwa sikẹ egbe nian, wa ru zuọzuọ. Ivbi iyuẹ ne ọ re ohua, ne agbọn ma gba na, iran ho ne iran vbe ya gu ẹe wa. Rhunmwuda, ẹki owiẹ a fi ọmwa, a miẹn emwi dẹ vbe owa. Iye dan! Wa do, let me put my number, please. Wa do gualọ iziengbe ne uwa mu yọ, wẹ a dee, ma gu ẹre mwa. Ah, ayanmọ na ma gbe panty. Oya na, let's go. Imẹ uwan kẹdẹ wa dee. U underground work, I na wẹ ne I uwan. I na wẹ ne I tọn wan, Osanobua. Okhuo nọ, Osanobua, emwi ne ọ da sunu da, emwi ne ọ da sunu da, emwi ne ọ da sunu da wẹ. De te ọ gbe uwẹ egbe, wẹ a zuọ vbene uwẹ zuọ na, madam. I dee o. Eo, nene nọmba tẹ mwẹ, baba. Eo, olokun nọmba. Ọ mwẹ nọmba na wẹ ne ọ gbẹn ye otọ, ọ ye ne ọ vbe fun ni na. Osanobua ne evba mwẹ ghẹ vbe. +43 688. Eo, Osanobua, vbe mẹ nene nọmba of the video mwẹ. Ẹgbokhuo. Ẹgbokhuo o, Ẹdo wa gha dee o, wa gha dee ghe odo tue o. Odo tue, my number. Vbe a ya gualọ ẹre baba, Osanobua. Ẹ i nene nọmba I vbe gualọ na. Who get that number, please write it here. Not end with 31, I think, yeah. I don't know the number of it. Yo, a contact it, you know, you dey. This story very good. Osanobua. Vbe gbọ. 688 64 82. Nọmba ni khin. Ẹ pin nẹ. Ne ọ tie wẹ, te I do tie vbe nọmba na. Nọmba na khin. You can call direct, you can call with WhatsApp. Go me with the, oh, there's no WhatsApp. You can only call direct because the WhatsApp is not working for now. You can only call direct. A wẹ emwa ni ye evba ni, vbe ọ si eni ẹnẹ ya wẹ video, a wẹ ni ya wẹ video. Sharon, ofẹn nọ na ele ya. Sharon was a public person. She was a popular person. Iran mu picture, a wẹ iran gu mu picture. A wẹ iran gu mu picture, but agbọn ya blog nene picture ne iran mu, a ghi blog ya te fẹ wẹ Sharon. But a wẹ iran gu mu picture. I don't understand. Hi, okhuo ne ovbi ẹre wu ne ọ rhie egbe lẹ. Ọ wẹ winwin izi vbe uwu egbe, nene egbe uwẹ ni, egbe ne ọ hua nọ, wẹ tobọ uwẹ jọ uwẹ a lẹ nene ivbi iyuẹ ni, rhunmwuda iran ohua. Vbene ọ si, vbene iye mẹ si mwẹ wu, eyẹ hia fẹfẹfẹ vbe ẹgbẹ ima, a donate ne a ya do otọ mu ẹre. A gie kue a mu gua. How many years in Europe you enjoy? Iye Sharon, how many years in Europe? Kugbe kiri iyuẹ. Wa ma ti gualọ 10,000 euro vbe ladian. Ne uwa koko ni kugbe. Ọmọ wu, ọ i rre ikpẹdẹ eva vbọ, ọ ma dẹdẹ si ikpẹdẹ eva, wẹ vbiẹ GoFundMe, ladian ne GoFundMe. Uwẹ vbe do a ta emwa ne ọ khian post GoFundMe. Nọkpa ma post ẹre, nọkpa ma post ẹre, wẹ mu wẹ. I wẹ ọmọ wu, u ma khian ọmọ, u ma viọ ọmọ, ne u viọ egbe ua. Osanobua, vbe a ya koko ebe eva na? Ọmọ na, ọ sunu. Ne u gualọ emwi ne ọ rre vbe ototọ ẹre. Ne a miẹn wẹ u na miẹn emwi ne ọ gbe ọmọ ne u vbe ye, ne u ye ọzọ ya dọ ọkpa nọ kẹ ya gbọn ẹre o. Wa wẹ ta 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 to to to. Ke uwẹ ke ivbi iyuẹ ne ọ ho. Emwi uwa sa kan, emwi uwẹ ye a. Egbe na vbe uwẹ, u na do egbe ẹki na vbe Ẹdo. Ikhuẹki, ikhuẹdo, iran wa koko gbuẹ, iran mu ẹbọ gbuẹ, vbe u dan, iye dan, iye dan, iye ne ọ ma rẹn egbe. Ẹ, vbe uwa ghi miẹn vbe obọ Iziegbe nian, nọ na wẹ, vbe uwa ghi miẹn vbe obọ ẹre. Uwẹ miẹn Iziegbe vbe obọ emwi ne ọ gbe ovbuẹ a? Wẹ miẹn obọ ẹhẹn vbe obọ emwi ne ọ gbe ovbuẹ a? Ne uwa na wa gie iran rẹn wẹ. Ejo uwu gie ẹre wẹ. Ke obọ ne Sharon ya wu. Ovbi ẹhẹn wa, ọ wa tota, ọ ma tota sẹ uwẹ, ọ tota, ọ ma tota sẹ Sharon, wọ na tota, ọ ma tota sẹ. Wẹ ne iye Sharon ovbi ẹre wu, wẹ wẹ kia. Wẹ ne iye Sharon ovbi ẹre wu, ẹ tu wẹ ye ọmọ ọmọ. Emọ mwa ne ọ ka sẹ do, ovbi ẹre fi ya vbe ẹdẹrriọ. Emọ mwa ne ọ ka sẹ do, for more than, even when I ye ne ovbi ẹre, ọ khian ise kha ye na ghọ mwẹ mẹ. Wẹ vbo, u ye ẹbu ẹbu. Wa khian ni. Wa khian ni. A na wẹ na vbe mu ukpa mu uwẹ mwẹ ghẹ. Iziegbe o, Izi mu ọmọ gu mwẹ, Izi mu ọmọ gu mwẹ. Iye mwẹ, ẹnẹnẹ mimi ni mẹ i bẹghe vbe ẹdẹrriọ. Eto ye zẹdi ye uwẹ ọmọ. Uwẹ gba ọghe ọmọ ni. Gia do analyze ọni. E picture mimi ni oya. Sharon Egui, ivbi ọwẹ na na wẹ. Vbe kene u vbe a yọ, wẹ na vbe a na ẹmọ ne u biẹ na na ẹre, ba wẹ ta wa na wa hia. Ivbi ọwẹ na vbe uwa ya hẹ. Wa viọ picture mimi, vbe picture ọmọ gu mwẹ, wa gu mwẹ gu iye na, wa gu mwẹ gu ejọ na ẹmọ. Ivbi ọwẹ na na ẹmọ ne u biẹ. Ivbi ọwẹ na wa na ya. I, jọ, ye Sharon. Iye ne ọ khua gba ọghe ọmọ. E Sharon wu, iye ghi gba ọghe ọmọ gegege, gegege. Iye Sharon gba ọghe ọmọ. Iye Sharon gba ọghe ọmọ. I, ọmọ ni khe na gba ọghe. Ye Sharon. Uwẹ gba ọghe ọmọ ni na. Emimi na wẹ to zẹdi. Ẹghẹ ne Sharon na rre agbọn, emimi wẹ to zẹdi vbe ni vbe dọkpa. Emimi na wẹ to zẹdi. Ọvbokhan ni, akọn ẹn, a i ka bẹghe a ke gbe ẹre gbe ẹre. Eo! Osanobua. Ọwuwu na gbe iye ofẹn, ọ ma ho ni ivbi ẹre fian orrie. Uwu na gbe iye ofẹn, ọ ma ho ni ivbi ẹre fian orrie. Ọkpa wẹ te ọ ni fian orrie, te ọ gha te si iye mimi a ya agbọn. Ọmọ ni khẹ na gba ọghe hi ejọ ẹdẹ iye Sharon. Eti iye Sharon Osamẹde ne uwa ho vbe agbọn ni vbe abọ la uwa egbe. Emimi ni khẹ na gba ọghe sẹ. Ne emimi na wẹ, ọ na wẹ yan vbe igho vbe igho dee. Emimi na uhunmwu zẹdi, etọ mu kẹkan wa ma sẹtin mẹ yọ. Oh! Ọ tẹli vbe egbe ọvbokhan ni nẹ wẹ ghi mwẹ ye. Osanobua kpa ghi hẹ, inu ẹre a wa si ne pampers gbe vbe ẹkue ọmọmọ na da biẹ ne ọ rrọọ ne ọ wu sia ẹre. Osanobua kpa ghi hẹ de pampers ne ọ nẹ yi de gbe tivbi te na wa si vbe ẹkun ẹn. Ọ fuẹn, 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 fuẹn. Gie khua mu ẹjọ ẹ. Mẹ te wa mu emimi ladian. Emimi ye fian. Mẹ ghi bẹghe, a rẹn vbe owa ye. Maybe ọ ma ye ukpọn ne ọ mose ne ọ na rre owa, ọnii problem. Eto ovbi ọkhan ni ọ ye zẹdi yo. Ọ ma ti wẹ eto. Ovbi ọkhan ni ma khọ. She was looking so unkempt. Lare ẹgbokpa mẹ. Erha uwa vbe ye a? Dẹgbẹ ne uwa khin. A wẹ ẹgbẹ te si kankan. I wa ma ti vbe si kankan. Ọmọ ne uwa biẹ, a dobọ miẹn wẹ te okhuo i muẹn la ẹvbo ebo. A wẹ gberra, ọ ẹgbọn mu. Ọ i vbe ba, i vbe khọ. Hey, you no take care of my children. The only me wan take care of my children. For that simple reason, you no be their papa again. Unu kẹkan ya ta. Ọmọ a khian wẹ marriage o. Ẹgbọn mu nọ. Ọmọ gha wu, ẹgbẹ ra wia egbe. A na ghi miẹn ẹgbokpa mẹ, wa na wa gie iye Sharon, wa na wa gie uwa vbe nana. Ẹgbẹ wa khin na. A na ghi miẹn wẹ nene okpa mẹ na wẹ te ọ zuọ na. Okpa mẹ tobọ ẹre, ọ ghi vbe a khin ne ẹgbẹ ra vbe obọ iye. Ye Sharon. I, e Sharon, u de fi agbọn nọ, e Sharon ẹmwẹ gbe ra, ẹmwẹ ra. Nana I miẹn wẹ wa wẹ ne ọ rre nene emwi, emwi mini abi vbe a tie ẹghẹ, nene emwi pa Jezo, pa nene emwi ne uwa tie vbe Italy vbe odọ. Ọnii ọkpa ghi vbe, I, a ma miẹn egbe, ẹgbe uwa wa họn ye Sharon, a ma rẹn egbe okpa mẹ ne iran do ta. A họn wẹ egbe okpa mẹ ọ ghi ta wẹ, iran gie ibiẹka ni rrọọ. Vbe ọ ma, wa ru ẹmwẹ nana, wa ru ẹmwẹ nana. Unu egbe okpa mẹ a i na do họn vbene a khian ya ru ẹmwẹ ne egbe Sharon rẹn. Ọ da mwẹ egbe. Ọ wẹ te ọ dọ ọmwa. Te ọ dọ obọ vbe ọkhọ ọmwa vbe owa. Ekhue ne ọ vba mwẹ ọtan lu o. A na ghi miẹn iye Sharon, ọ ghi plan a burial ovbi ẹre. Madam burial planner, where is a plan a burial vbọ na? Ẹgbe okhuo usuẹn nẹ. Usuẹn nẹ tua wẹ fo. Iye ne ọ wẹ GoFundMe, ọmọ wa wọ vbe ikpẹdẹ eva vbe GoFundMe ladian. A wo 100,000 gualọ vbe ne ọ wu. Hẹ, iye ọkọkọ mọ. 100,000 euro ne u ma khuan ye ivbi ẹvbo ẹkpo. I, la vbe ye Sharon, ọ vbe ne uwẹ ta. I, uwa vbe ne uwa ru ọmọ, ke uwẹ ke ivbi iyuẹ, ne uwa miẹn ke na do gualọ 100,000 vbe uwẹ, uwẹ. Ne uwa miẹn ke na do ye uwẹ ya gualọ 100,000 euro ha. Wa ma do ta. Ne uwa na ro ne uwa mu yan zẹ, ne uwa mu yan so, ne uwa mu yan ne ọ ma ọkpa ma rẹn eva vbọ. Ukhu ọmọ ne u biẹ vbe owa, ọ sẹ evbi ẹre la owa, emwi dan te vbe nọ. Ne ọ sẹ sia yo ẹre. Ọ sẹ a sia yo ẹre, wẹ ọ khian vbe ka tama nene ọmọ ne u biẹ wẹ ma bẹghe wẹ nian. U ma wu mwẹ ọse. Ẹtin a khu wẹ nian, iran ma gu wẹ la ẹre owa. Iziegbe vbe ẹre la owa, ọnii ọ ya ru emwi dan. Ọnii ọ ya ru emwi dan, iye ne ọ mu ọmọ ye otọ. Iye ne ọ bẹrriẹ ọmọ. U gha wẹ ne a wa khuẹ yan, ọ khian sẹ Nigeria. De ticket ne u lele aro Nigeria ne u ya mu ekẹn gbe Sharon wẹ. Iye Sharon, I wẹ ne u de ticket ne u ya mu ekẹn gbe Sharon wẹ. Rhunmwuda usuẹn nẹ. Usuẹn nẹ. Gbẹn mu plan ebe vbe GoFundMe ladian wan, last check up. Okpa mwẹ ma wẹ na, okpa mwẹ, wẹ mu ẹre okpa mwẹ obọ a. Ẹ tu wẹ tie okpa mwẹ ọzuọ vbene u tie ọzuọ khian na. Vbene u na khian na, iye ne ọ na mọ part one and two. Hey, hey, this one pass me o. Iye ne ọ na mọ part one and two. Ivbi Ẹdo vbe ne uzọmọ. Ọna Ẹsilọmọ ne ọ ladian na o. Ọna okha ne ọ ya de mu Joy, AKA Iye Sharon, ne ọ ye 50 cent ya vbe ovan, vbe ọ re Joy Emilia. Ne ọ na miẹn igho vbe ẹwu, ọ ma si ikpẹdẹ eva, ọ na vbe GoFundMe ladian. Ọ wẹ iran ma na miẹn 100,000 euro vbe uwẹ, ọ wẹ evba kharọ, a na ghi miẹn nian, ọ na do vbe baro, ọ na vbe pencil, ọ na vbe ebe, te ọ ghi gbẹn nọ ẹn, vbene a ya mu ovbi irẹn ye otọ ẹn, vbene a ya ru ẹmwẹ ne ọ gbe ovbi irẹn, ne a ghi wa ye na nian, I wẹ vbe uwa ghi ye ọ yi, ọ wẹ ovbi irẹn nọkpa ne ọ ghi kẹ, ọ wẹ ghi ovbi irẹn o, vbene a ghi wa ye na nian, a khuẹ ya ghi mu ovbi ẹre do, ọ wa vbe de ticket nian, ọ wẹ iran mu ekẹn gbe ovbi irẹn wẹ, iye ne ọ na mọ part one and two, I wẹ ne ọ ma ẹghọ, ne ọ ma ẹghọ vbe, ẹgiẹgiẹ, wa gualọ vbe mu be, ẹgiẹgiẹ a di Austria, Abaso David, even of Swaggy, wa miẹn ẹdẹ vbe mu ve, ẹgiẹgiẹ wẹ wa ye khẹ, iye ne ọ na mọ part one and two, iye ne ọ na mọ part one and two, grab your copy now. Grab your copy now. Iye ne ọ plan ebe vbe ovbi ẹre part one and two. I wẹ efimi na tọ fi gbe. Iye ne ọ plan ebe vbe ọmọ. Iye ne ọ na mu uwa ya ha hua. Rubbish. Uda wẹ na gbe gbe gu isan na nọ tie. Oya na bring it on. Wa wa gbe Iziegbe, problem rọ. Iziegbe wo yu wẹ nẹ. A gi iran nian wa gbe Iziegbe, problem rọ. Wẹ wa to ghe uwẹ hoho. Iziegbe wo yu wẹ nẹ, Iziegbe wa vbe ladian zẹ nunu. Mẹ Iziegbe uwẹ, mẹ a gbe Joy. Mẹ a gbe uwẹ gbe. A kpiku uwẹ ni ya zẹ siẹ, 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 siẹ. I ya siẹ. Uwa ma na ye egbe sẹ, ke uwẹ kiri iyuẹ, wa ya dẹ egi ne ẹkpẹti ẹ. O, ikinegbe Sharon vbe khian mu ye otọ. A mu Sharon ye otọ, a kpikọ wẹ. A dẹ lele ikinegbe Sharon. Na mi na ya zere. Wẹ, iye mwẹ ukpo ni, ne okhuo ni na tie Joy. Ne ọ vbe ba ẹvbo vbe ebe. Ọ na ya wanwẹn vbene a ya wẹ ebe vbe ovbi ẹre. Ebo ẹ! Olita ne ọ wu. Ebọ Olita ne ọ wu ne ẹzẹ gbe. Wa danmwehọ mwẹ o. Ebọ Olita ne ọ wu ne ẹzẹ gbe. Ọ ghi wu nẹ, iran na do gha sinmwi ọmọ. Eso wẹ iran yan ọmọ. Vbe a khian mu ẹre yi na? Vbe a khian mu ẹre yi na? Ẹdẹ ne a khian mu ebọ ẹre ni ye otọ. Ọtiọnrẹn ne ọdiọn na ladian, ne ọ wa sinmwi irẹn. A wẹ ọdiọn, ọ ma khẹke ne ọtiẹn Sharon vbiẹ evbavba ni, vbọsẹ na vbiẹ evbavba ni, vbọsẹ na ghe ọtiọnrẹn, ọ ma khẹke ne ọtiẹn Sharon ne ọ họ ọtiọnrẹn. Ẹ yo sinmwi Sharon direct. Ọ sẹ 20 years ne ọ ya sinmwi Sharon, ra te ọ sẹ 10 years. Sharon mwẹ ovbi iyọ vbe ra. Ẹ yo khẹke ne ọ ya tama ivbi erha ni kẹ wẹ, ne iran do deba iran, egbe erha i gie ivbi erha lele. Iran gie ne ọ vbe kototo, iran gie lele wẹ, ọ ya wa ya deba, wa ghe ne uwa wẹ, ẹ vbe a wẹ. Vbe ebọ Olita wu, vbe a khian mu ẹre ye otọ, ọtiọnrẹn ne ọ sinmwi irẹn na rre evba. Ne irẹn sinmwi na rre evba, ne nọkpa sinmwi na rre evba ni, vbe iran ta. Ọ wẹ, ẹgbẹe rre evba na, wa wẹ na wẹ, ọ wẹ, uhunmwu ne ẹgbẹe gie na khin. A ma miẹn evba evba ni, a ma miẹn iye evba, iye wa ya rre agbọn. A wẹ iye ya rre agbọn. A ma miẹn iye evba ni, iye do ta wẹ, o, wa mu ẹre ye ọkpẹn zẹ, wa ya mu ẹre ye owa ẹre. Ọtiọnrẹn ne ọdiọn ghi kuan nẹ, ọ wẹ uhunmwu ne e family irẹn gie na khin, vbene iran ya gie vbene a ya wẹ. A wẹ uwa sure, wa, erha uwa, ọtọ na ma uwa, ọ wẹ wa gbe okhuo, uhunmwu ne ẹgbẹe gie na khin. Ọtiẹn Sharon ghe ọkpa mẹ, ọ ghi mudia, ne ọ ghi kha nunu. Ẹ o, iye Sharon vbe udigho. Vbe ude GoFundMe, iran ya GoFundMe, iran ya khian GoFundMe. Osamẹdẹ ne ọ hua ne ọ rre, ọ wẹ GoFundMe nọ. Ne ọ rre Belgium, ne ọ gbigbi agia lele, ọ rre Belgium ne ọ hua ne ọ sẹ uhunmwu wu, ọ wẹ GoFundMe. Ọ wẹ iran manipulate, ọkpa mẹ manipulation. Ọ wẹ iran manipulate, iran manipulate. E GoFundMe, iran na ye GoFundMe ya khian e GoFundMe. Wẹ gha nọkpa ladian wẹ GoFundMe. I wẹ Osanobua, dede gold ghi vbe ye uwu fund vbọ. Wa na ye uwu Sharon, wa na ya khian gold. Wa na ye uwu Sharon, wa na ya khian ẹmwọ. Iye Sharon kẹkẹ vbe tie ọnrẹn, wa na ye uwu Sharon, wa na ya khian ẹmwọ. Ọ wẹ GoFundMe ghi nọ, ẹ ghi GoFundMe. I na wẹ Osanobua, dede ne ọ vbe sunu, I na wẹ ọ ma, egbe Sharon, a na vbe miẹn wẹ iye vbe etin yeye. E GoFundMe ya khian GoFundMe. Egbe Sharon yẹn na vbe do ye uwu Sharon yẹn na ya khian gold. Ọ wẹ GoFundMe ghi nọ. Oya, go and donate in GoFundMe o. GoFundMe. GoFundMe. GoFundMe ghi nọ. Ẹ ghi GoFundMe, I na wẹ Osanobua, mẹ vbe ọgbẹkọ I wẹ Osanobua, mẹ iran ta na. Ọ vbe GoFundMe. Dede ne uwu Sharon vbe khian ẹmwọ. Osanobua, a wa te mi wu nẹ ẹmwọ. E Sharon, iye Sharon kẹkẹ vbe iye, iran ye uwu Sharon, iran ya khian uwu ẹmwọ. Iran ya khian GoFundMe. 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 Wa ni, mẹ ne guan na, wa ni da mẹ na, oghe mẹ ta. Vbe uwa họn vbọ, wa rẹn GoFundMe dẹ. Ẹ GoFundMe wa họn. GoFundMe. GoFundMe. Iran na wa ye uwu ọvbokhan kevbe iran na ya khian ẹmwọ. Eo, ọ wu uwu, wa miẹn wu nẹ ẹmwọ. Sokpan egbe jọ ghi ye Sharon, kẹkẹ vbe iye, ẹmwẹ na do miẹn wa vbe miẹn wu nẹ ẹmwọ. A miẹn uwu ne ọ ghi vbe khian gold, e GoFundMe, e GoFundMe, ẹmwọ fund me. Uwa ho, uwa like dan, avbe ne khuemu, avbe kitobi dẹ ẹgbẹ dan, ẹgbẹ ne ma rẹn egbe, ẹgbẹ ne ọ wia. A ma miẹn GoFundMe vbọ. Ha yan wẹ, la wo wo ovbi mwẹ, wẹ ọ wa mudia vbọ na, iye ya rre otọ, wa rẹn wẹ, vbene iye Sharon wa ye na ye gba mẹ wọn ẹvbo owa. Ẹ i miẹn aro ya dẹ vbe odẹ, a miẹn wẹ ta i do wẹ i, ẹ sẹtin egbe aghọghọ mẹ eha na, ọ ma ọtiọnrẹn, Samẹdẹ ne ọ hua, wẹ a khian wẹ ya tota kẹ, si iwinna ẹre fo na, ya tota kẹ ne uwẹ gba ọghe emọ ni. Rhunmwuda okhuo na vbene ọ ye na, ẹ i miẹn aro ya gba ọghe emọ na for now, at least 2, 3 months, ne uwa wa tota kẹ evba. Ẹo, iye Sharon wẹ a miẹn, irẹn ba vbe ukpa. Ọ fi wana wana ẹgbe okhuo. Ọ i wa vbe irẹn ladian dan. Ya ghi iye Sharon, ọ i wa lele ẹkpẹti ovbi ẹre ghi Osanobua, iye ne ọ lele ẹkpẹti ọmọ. Iye Sharon khin igbo. Ne ọ ghi ye black nọ mọ. Iye Sharon wa vbe sha, e sha ne ọ wa rẹn, e designer sha, ọ vbe luru, ọ lele ẹre vbe ke pẹkẹ pẹkẹ na wẹ, uwa, agbọn agbọn khin vbe na vbe ne san kha. Ẹ, rhunmwuda GoFundMe. Iye Sharon ma gie ọtiẹn Sharon, ovbi iyọkpa kan nọ mwẹ vbe agbọn. Ọ ma gie ẹre emwi ne egbe ovbi iye. Ne a miẹn wẹ irẹn ghi organize, a i miẹn wẹ iye Sharon ghi direct okpamẹ vbe mwẹ. Wẹ vbe nana, vbe nana nọ, irẹn ghi gie ọhọn vbe mwẹ. Wa ye ọghe ẹzọ ya wẹ o. Wa wẹ vbe nana, wa wẹ vbe ne ovbi ivbi khọ wa. Emwi iye ọmọ te ya wẹ, evbo i ka mwẹ. Wa wẹ ne ovbi khọ wa, ọ ni ma ga egbe ya wọ mwẹ. Ẹo, iye Sharon, a wẹ i wa vbe ebe, a wẹ te ọ gbẹnnẹ gbẹnnẹ. Tomorrow, service of song. Then we go to bar and drink coffee. After the coffee, we go home and eat pounded yam and ogbolo or egusi soup. After that, the next day, we'll take her body to Nigeria. Then we'll go to Nigeria. If you want to book a hotel, you want to follow Sharon to Nigeria, you want to go and show her last respect in Benin City, Edo State, in Nigeria. If you want to book a hotel, there's a hotel, name it Easton Hotel, Wesley Hotel, Wesley Hotel. Book, we'll book it for you. Salobua. A wẹ bọ ghi gbe, a wẹ gie suya nẹ. Nene suya ne uwẹ wu, uwẹ gha gie u ma miẹn obọ, ne u khian ya gba ogho wẹ ne ọ ye operation biẹ. Ọ ghi wu nẹ nian, wẹ ma i zẹ suya ẹre. Uwẹ i rhie baro, u zẹ suya ẹre jọ, baro wẹ i rhie vbe owa, wa viọ nọ ye otọ, vbene a ya mu ọmọ ne u biẹ ye otọ, ẹ fuẹn ne uwa. U dey go for me. Iye Sharon ne ọ wa ye obọ gbe wẹ, ọ wa wa. Even vbe ọ si ẹre, avbe ọ si ẹre vbe ta wẹ, ẹn, ma koko ni igho na ne uwa, ne a ya mu ẹre avbe owa. Iye Sharon wa 100,000 ye gualọ obọ vbe Facebook. U mu igho ye iran kpo. Ne uwẹ ke duẹki vbe ẹvbo ebo, wa ya ru. Uwẹ duẹki ye obọ si erhunmwu uwa. Ne uwẹ ke duẹki vbe radio ẹbi lia, iye Sharon. Wẹ sẹtin rhie 100,000 ladian vbe owa. Wẹ ne iran ya mu owa avbe owa. Ẹdẹrọ ni, a wẹ uwẹ de ticket nọ kpẹre. A wẹ uwẹ ka de ticket nọ, a wẹ uwẹ ye otọ. A wẹ iran wa vbe line up, iran wa vbe a zẹ ke gbe wẹ, wa zẹ ke ivbi ẹre ne ọ bọ, iran zẹ gbe wẹ, a wẹ uwẹ ghi vbe mu eke gbe wẹ, wẹ the next person. A duvbo nọ a sunu ẹ. Iye ne ọ ma rẹn ne egbe. Okhuo Ẹdo ne ọ ma rẹn ne egbe, wẹ ovbi Ẹdo ẹdẹgbe tie gbe ovbi Ẹdo, rhunmwuda eba ni, ikhuo Ẹdo ye Ẹdo ẹki oya na wu Ẹdo na. Okhuo Ẹdo, irẹn ma rẹn ọnii ye họn. Irẹn ma rẹn ọnii ye họn, eke na mu ovbi irẹn yi, a i bẹrriẹ, a ma bẹrriẹ, iran gha vbe ne iran vbe tama. Ọ wẹ vbọ khin? Wa wẹ nẹ, eo, ọ wẹ o ye ẹ o. Iye mẹ ne okhuo vbene ọ khian ma sẹ, ọtiọnrẹn ne kherhe vbe ọ wu. Ẹdẹ na, ọ ghi wu. Iye ne okhuo wẹ, vbọ sunu, egbe ya wa lẹ yo lẹre. Iran na wẹ ẹmwẹ rhọkpa. Iye ne okhuo wẹ ọ miẹn accident. Ọ wẹ a. Ovbi iye vbo? Iran ya, ọ wẹ a. Ọ ghi vbe ikpẹdẹ eva vbe iye ne okhuo wẹ. Egbe iran ne ọ rhie ne iran ma. Ẹo, ovbi iye ye vbe agbọn, Osa wẹ ẹse, Osanobua ne udazi wẹ ẹse. Ọ ma, wa mu iran ye imoto, wa mu iran bu ovbi iye. Ọkhọnrẹn na miẹn wẹ te ọ ghi rre coma o. Iran ru ne iran ya ru iran viva ya bẹghe ovbi iye. Iran gie ọmwa la owa vbe hospital nọ ye, iran ne okhuo na wẹ, ọ ma, ọ na tota. Ẹdọkpa i wa rre ipalọ. Avbe news broadcaster, iran na wa ladian. Obituary, obituary. The late nene emwi, nene emwi, nene emwi. The late nene emwi, nene emwi. Iran ne okhuo na wẹ, ovbi iye mẹ. A wa mu picture ovbi iye ladian. Iran ne okhuo na wa de television ye. Na ma biẹ ọda o. Na ma biẹ ọda o. Iye o. Iran ne okhuo na wa tulẹ mu. Osanobua rre evba mwẹ. Ye, ọtuẹn mẹ wu ọre hospital, uwẹ ọ nọ wua. Ọ wẹ, ẹo, ọ wẹ ne irẹn bẹghe television ba. Iran na wẹ ye, ẹ u kue bẹghe. Wa ghi una o iyo nọ. Ẹ u bẹghe, ọ wẹ a. Ọ wẹ na wẹ egbe rewind, iran na wẹ, ẹ ma na wẹ, ẹ gia rewind television. Ẹ ọtuẹn rre hospital. A na do wẹ, a na do mu avbe hospital. Ọkpa. A mu ẹre ta ba, a na do gba do plan ẹ, doctor do ladian wẹ, no, nobody can see him now. Iran ne okhuo wẹ, ọ ma. Ne uwa wa ta na, ọ ma. Na gbe mu ye imoto, ọ na die owa. Iran ne okhuo ma vbiẹ evba since. More than 1 week, 2 weeks, ọ i wa gba na, ọ ma vbiẹ evba, ọ wẹ irẹn vbiẹ evba, wẹ sokpan irẹn bẹghe ovbi iye evba. Ọ wẹ so, edede mẹ gbe uwa gba na. A na do miẹn gbi, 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 gbi. Ẹghẹ ne a do ya wẹ, etiọnrẹn hia na do tie iran ke ẹvbo hia rre. Ni rre Osasivbi Ọba, ni rre Ekẹkpẹti, ni rre Avabẹkun, ni rre Odighi, ni rre Ugbogiọbo. A na do tie hia fẹfẹfẹ, ya sẹ egbe tie ọdafẹn ọnrẹn ni vbe utẹkọn, a na tie hia. Iran wa ghi ma ghi iran ya vbe permission vbe owa iye mwẹ ne uwa gba ẹre. Iran wa wẹ emwi hia kha ghe sunu. Ovbi iye ẹvbo, ọ na do a da ẹre. Emwi ọre do ya rẹn. A ghi vbe rẹn nẹ, ẹdẹ na khian wẹ bẹrẹ a ma gẹ rẹn. Ma ya fẹfẹfẹ, ma khian mu erha ima ni vbe mortuary. A ma ye black kpa ye owa rre. Vbe ma ya kpa ye owa iye mwẹ ne uwa rre. A ma ye black. Wẹ ne wa kpa normal. A na ko si ovbi ẹkpo na vbe black ye uwẹ. Agbọn ya na kpa. A na ya mu ẹre ke mortuary rre. A na mu avbe owa ẹre. Ẹdẹ wa khian kue the first dance nẹ. Rhunmwuda ẹre na ma rẹn. Ẹdẹ wa khian wa kue ikun ne okaro nẹ. A la ẹre in state nẹ vbe parlour ghẹ. Owa ghẹ a la ẹre fo. Ẹdẹ wa khian kue ikun ne okaro nẹ. A wẹ ya nẹ. A ghi mu ẹre ke mortuary, a mu ẹre sẹ owa nẹ, okay, da do ghẹ die owa. Na do khuẹ na wẹ egbe a khian for ota nẹ. Wa khin suẹn iro rinmwian, wa khin mu ẹre ye otọ. A ghi sẹ owa ye nọkhua. Wa ya wa la wa fian fian, wa ke dee. Which one you dey ask me say where I for dey come? Ọna, abeg leave me. Abeg leave me. Esther mwẹ wẹ, Esther Ezogie mwẹ wẹ, leave me. Ọkpa wẹ, leave me. Abeg, I go out, wetin happen? Wetin concern you? You know wẹ ne uwa wa ta na. Ọ ma, agbọn ya do ga ẹre. Ẹvbo na vuọn uwu iye mwẹ nọkhua, uwu owa ẹre na ma, ipalo na, eya na ma, uwu owa na na vbe evbare na ma, etu eya na ma. A ma tama iye mwẹ nọkhua, iwẹ ọtiọnrẹn khian mu ye otọ. Yọn itobọ ẹre do wẹ. Mama, ọnii wẹ vbe uwa ye, ẹ ne wa kue mu ye otọ. A ma wẹ iye Sharon. Ne ọ wa yan ọmọ. Normally, wẹ kue ye ọnrẹn, ọ ghi kan wẹ. Wẹ a kue ye ọnrẹn, o, wẹ a gha viẹ o. A kue a tama wẹ o, a ma mu ẹre ye otọ. Edọtọ wẹ ọ ye yọ rre, ẹ ni sẹ. Edọtọ wẹ ọ ye yọ rre, ọ ma. A gha yọ ni ya iguan. A vbe ta wẹ, ne a vbe mu ẹre ye otọ, ne a vbe do ta wẹ, na I ya mu ẹre ye otọ, a mu ẹre ye otọ nẹ. Ọ take days a ke tama ẹre. Ẹ o, iye Sharon, e service of song ghi iye Sharon, a wa gbẹn wẹ ebo aye. A gbẹn wẹ ebo, a do wa do gha gbẹn wẹ ebo, ne iye ni gha gbọmọ ye otọ o. A gbẹn wẹ ebo, iye Sharon ye black ne Sharon o, a gbẹn wẹ ebo nọ o. Iye mwẹ, iye mwẹ o. A gbẹn wẹ ebo. Iye Sharon gha sue coffee ovbi ẹre khian vbe. Iye Osamẹdẹ vbe kene uwẹ ye. Ovbi iyuẹ. Ovbi iyuẹ de ticket ne ọ ya mu obọ ye otọ vbe kene uwa ye. Wa ma wu uwa ọmọ vbe iye. Iye Sharon, wa ma wu uwẹ ọmọ vbe iye. I, ne emọ vbe iye ma ma sọna. I, iye Sharon, wọ ghi vbe ebe ẹvbo gbẹna gbẹnẹ. Wọ ghi plan ẹre. A lady planner, a burial planner. Wa gie ekhue a mu uwa ne uwa la owa. Rhunmwuda ne ọ ma ho na gu irẹn guan. Ọ vbe gbe nẹ, iye Sharon, piano ne uwẹ kpe vbe owa ni, ọ do a la the same mẹ ye vbe Australia na. Imẹ wa rẹn piano ne uwẹ kpe vbe owa ruẹ ni. Iye Sharon, wẹ ya vbe obọ ya wẹ obọ, do wẹ ma wẹ kia ne ovbi wẹ ya wu. Uwu gualọ 1 million vbe uwu ọmọ, ọmọ ne ọ wu. Uwu ọmọ na miẹn 100,000 euro wẹ, evba kha rrọọ. Avbe ọse ẹre tama wẹ gia, ma miẹn obọ kugbe, a ku obọ kugbe ne ya ni igho. Uwa wa wu gualọ ghe Facebook. Ọ sẹ 100,000 euro. 100,000 euro. Avbe igho vbe ne a ya gba ọghe ọmọ. Iye Sharon khian gba ọghe nene ọmọ, khian de pampers, de pampers khian de. A ma pay, a pay ni iye Sharon. Italian government pay ne money. The pampers ne u khian de, ne u khian ye igho ẹdẹ. A khian vbe otọ ma dan. Ya lo vbiẹ. Uwẹ ko rhan obọ ye zẹ egbe khuo rre. Because if not, ọ de ye ọhọn, ọ de erha ne ọ rre emwi uhunmwu, ọ de ye ẹgbẹ wẹ ya uhunmwu, ya izẹ ẹgbẹgbẹ wẹ. E family wẹ ya kene iran sẹ kene iran. Ke nene Sharon ghi vbiẹ ke ya wa viẹ ya ladian, a gbele hia kugbe. Ebode. Since wẹ wẹ, iye mwẹ, ọ wẹ ne ọ yan ẹzọ, ne ọ yan ẹmwẹ, ọ rhie ẹkpugbo rre ugbo, mẹ ne ọ ma yan ẹmwẹ rọ. A ya rhie evbare, since a wa ya rhie evbare ne kẹdẹ ra dee. Mẹ te wẹ na wẹ ọghe nene emwi wẹ o, e o, na wẹ wa la wo wo, na ẹko wẹ, na ẹko ta, ne ọ vbe obọ ne ọ fu yan egbe, Sharon ghi rest in peace, ọ ghi rest in peace, o bu hu iye nọ. Vbene iye gualọ ẹre yi nọ, Sharon ẹgbe okhuo, wẹ dẹ rinmwian ye odọ ma da agbọn yi nọ ẹre, ẹgbe okhuo. Sharon, uwẹ i de o, u ma de o, kevbe ne u bọ de o, o bu uhunmwu iyuẹ nọ. U ya nẹ iyuẹ. U vbe wẹ vbe a, u ma vbe wẹ, iye ọse ne u na vbe wẹ. Ọ ma concern ima na. Ọ ma san. After wẹ yi mẹ wu. Come on, Bounty. Uwa hoho. Wa do ya si le, emwa ne ọ ma ene, emwa ne ọ ma kpa ma eva. E Sandra ke Nigeria rre. Ọ ye show. Ọ ya si le, a mu picture ọghe ladian. Iwẹ vbọ igu vbe yo. Emwi ọ ma mudia sẹ. Osa ne ọ ma sẹ, emwi ọ ma mudia sẹ. Ene Osa emwi ọ ma mudia sẹ. Ivbi ehan emwi iran ma share GoFundMe. Ivbi ehan emwi, uhunmwu ivbi ehan to gbua ye Sharon. Kẹkẹ ivbi ye. Uhunmwu ivbi ehan to gbua. Abi wa ho ne a ladian ne a do viọ obọ khian, ọ ya tie uwa wẹ ne uwa si ra ẹre, ẹ ya gbe Sharon. Iye Sharon wẹ miẹn obọ ehan vbe ne ọ gbe ovbi uwẹ a. Ivbi ehan ya mwẹ wu dọmwa na mu ẹkhu wẹ, wẹ ọ da gbe, wẹ ọ da gbe. Vbene ukeke titi sẹ. Vbene vbe yi vbe titi sẹ, ọ viẹviẹviẹ. A ma mu, na do mu aro ke gbe wẹ, wẹ ọ na gbe ukeke, wẹ ọ na gbe ukeke, wẹ ọ na gbe vbe jiro. A ma wẹ Sharon, dede Sharon la ne industry mwa na, ne ọ ma na rẹn ẹmwẹ na nuẹn. Ne ọ ma na rẹn ẹmwẹ nuẹn. E Sharon ma na vbiẹ obọ ne ọ fu yan egbe, e Sharon ọ gha lọ mi vbe igie owa wẹ, da wẹ ọse ọ ma na vbiẹ obọ ne ọ fu yan egbe. Wẹ ọse ọ ma na vbiẹ obọ ne ọ fu yan egbe. Wẹ ọse. Ọ ghi miẹn obọ ya vbe agbọn vbe avbe o, ọ ma miẹn obọ ya vbe agbọn vbe, gia ni ghe ya wa, gia gbe iye Sharon na vbe a gbe Sharon ba vbe ke ne ọ vbe a ye. Since wẹ uwẹ sẹ ovbi ẹre, rhunmwuda ọ ma gbọ wẹ. U ma ti dọlọ wẹ yi. U ma ti si ọwẹ koko. Ẹ vbe na sunu na sunu ẹgbe okhuo. Wẹ ọ nọ vbe sunu da ọghẹrẹ. Wẹ họn dẹ wẹ yi zi egbe wẹ, erriọ a ya rinmwian wẹ la ghogho. Owẹ ne ọ da biẹ ra, owẹ wa gba gbe, wa vbe owẹ gba sẹto. Nana I miẹn wẹ, o e vbe jo Emilia ya. Ne ọ ma sẹto wa vbe wẹ rọ. Ẹ tu wẹ wa si ye Nigeria, ne a vbe Badagry Bridge va, ne a rinmwian igho. Ne iran rinmwian igho vbe otọ. Sharon, ẹ gui, my dear. Iye wẹ ne uwẹ rest in peace, my brother, my sister. Iye wẹ ne ọ bi wẹ ne uwẹ rest in peace. Mẹ ne ọmwa vbe ọ khian wẹ ne uwẹ rest in peace. Ọkhọn rest in peace, u ma rest in peace. Obọ iye ne ọ ya di iye yi. Ẹsuẹn iwa vbe ya viẹ iye ọvba. U ya viẹ vbe window, u ya so. U ya viẹ iye, iye, iye a vbe obọ, ye obọ, obọ ẹvbo vbe mwẹ. Rhunmwuda, iye ma sẹtin dọlọ ọghẹ yi. Ọghẹ vbe ne ọ ye, ọghẹ, ọ ru pian, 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 pian. A ma piano yọ aro. Rẹn vbe ọ ne ọghẹ ẹvbo vbe ru, a ma piano yọ aro, a wa wa. Rhunmwuda, ne ọ wẹ emwi egbe guọ. Rẹn ọ ma ye obọ dọlọ ọghẹ yi. Ọ na miẹn ne ọ miẹn vbọ, emwi ne ọ ye obọ ẹvbo ọgbẹ. Ọ siẹ. Iye Osanobua. A wẹ te Sharon vbe ẹvbo owa vbe a yan mwẹ la owa. Osanobua a ghi rẹn ne ọ khian yan mwẹ. A ghi rẹn dẹ ivbi iye uwẹ na ya khian yan mwẹ, ya gbe Sharon ghi ru owa, Osanobua de vba mwẹ ghẹ vbiẹ. Nana yo na do a mu ne emwa mu ni emwi na. Ke ne ọ do gu uwa sympathize ke ya wa wẹ, ehia ghe ọmwa da iran ghi wẹ, iran ma sympathize sẹ. Emwi nọkpa ma de gbe otọ ma viẹ. Emwi nọkpa ne ọ de gbe otọ a viẹ, emwi nọkpa ne ọ gha viẹ, emwi fake cry nọ. E Osanobua. Ọ ghi fake cry, ma fake cry. Uwa i do a ta wẹ emwi ọna, emwi ọna, emwi ọna, emwi ọna. Ọ ya gualọ emwi ọvbehe. Ke ne ọ viẹ o, ke ne ọ ma viẹ, ne uwa ghi mu aro vbe egbe na wẹ, iran ma viẹ wẹ, esalẹbẹ nọ. Ọ ya gualọ emwi ọvbehe. Na vbe do miẹn emwi ne ọ sunu vbe avẹ, nene emwi ọ vbe do sunu vbe avẹ wẹ. Wa san, ọkpa nọ i kẹ na nian wẹ na khian nẹ nian. Azẹn vbe oso, Osanobua. Uwẹ vbe vbe ovbuẹ ma gba ye Sharon. Uwẹ vbe vbe okpa mẹ ne ovbuẹ ne ọdiọn ma gba. Iran i wa wẹ ne iran ya vbiẹ nene rere, ne ọ i wa vbe kẹ wẹ iran ya biẹ ẹgọ odọ. Ọ viẹ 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 ghi nọ. U do khin ye ọmwẹmwẹ, u khin ye nẹ. Ọvbokhuo na te mwẹ ọmọ, ọ wẹ yọ ya ọmọ. Ọ wẹ yọ te wa koko iran. Ọ wẹ vbene ọ koko ne ye sẹ nian. Ọ wẹ ye i wa sẹ 18 years, ọ wẹ ya gualọ emwi iran, iran mu iye iran khua fua. You are not our mother, you are our granny. Ẹgbe okhuo. Let's go check. Ne uwẹ wa ye uwẹ biẹ ne ọ rrọọ na, ọkpakpa, owẹ ne ọkpa, owẹ da ẹre yi. Ọvbọ i kan mwẹ vbọ. Egbe ini biẹ ọkhọkhọ ikueke, vbọ ghi kan, vbọ ghi kan, vbọ ghi kan okpia kan khuẹ. Uwu na vbe ẹgbua. Ẹnene Sharon ke u na mwẹ na wẹ vbe ya na ẹgbua. U zẹ na ọghẹ rẹ vbe biẹ palo, u na valẹ, u na valẹ miẹn owo vba, u na valẹ miẹn owo yaka. U zẹ na ọghẹ rẹ, na ọghẹ rẹ. U na ivbi ọwẹ vbe u na suẹn na, ivbi ọwa ye. U zẹ na ọghẹ rẹ nẹ, na ọghẹ rẹ, u na wọ wọ khin vbe do, u na na, na ẹgbua. Ukhuẹ ne ẹkpẹn gbe. Rhunmwuda wẹ na gha ma, ọmọ ne ọ ye esi, evba tie ẹre operation ya biẹ. Ọ rre uwẹ owa, ẹ te vbe rre owa na wẹ, u ma miẹn obọ ẹre, owa ẹre ọ vbe gbe ne, ọ vbe nuẹn gbe. Ọ sẹ u ma na yo, sokpan u ma yo, owa uwẹ ye gha ye vbe ọ da biẹ. Ẹdẹ gbe vbe ovbi ukpẹn. Osakue nọ gbugbo. Ejọe nọ duẹki. Iye Sharon nọ duẹki. Ejọe iran wa tie ne iran gbunu yọ ẹre ni rhunmwuda ohua, ẹ ọma, ọmwa gbọn. Iran ke gbọn iran ohua. Uwa gha lo rhie rhie. Mẹ i zẹ gbe uwẹ, mẹ a gbe uwẹ gbe, imẹ da ladian. Wẹ mu egbe khẹ mẹ, ne I do mwẹ ẹmwẹ nuẹn, ne I do ku nuẹn. Iku ne iran ku vbe ọkpẹn zẹ, ne I do ku ẹre nuẹn. Wẹ miẹn nẹ nẹ, wẹ a miẹn nẹ tu wẹ a lẹ si wẹ wo Rambo ize gbe ku vbe. Mẹ a si uwẹ, mẹ a gbe uwẹ gbe social media, ya gbe, ya si uwẹ ọhe, ya si obọ yu ọhe. Vbene okpia ni si obọ yu ọhe, vbe uwẹ da wu, ya si obọ yu ọhe, vbe ọni ya vbe yu ọnunu alalo. Rhunmwuda u ma rẹn ne egbe ohua. Yes. I don't give a damn. I don't give a fuck. Vbene ovbi Eddie Murphy khae. Ovbi Eddie Murphy wa, I don't give a fuck. Erha vbe iye wẹ, who steal the gold? Who steal the gold? Who came inside? I don't give a fuck. Vbene imẹ wa ye na, I don't give a fuck. Iye Sharon, u ohua, u sun hu, I don't give a fuck. Vbene ovbi Eddie Murphy khae. I don't give a fuck. Wa ohua, ku wẹ khin vbe iyuẹ. Wa sun hu. Wa sun hu, I don't know, I can make a fuck, I don't give a fuck. Why should I give a fuck? Vbene ọ na miẹn wẹ, mẹ vbe evba ni vbe gbe fuck. Vbe ọ khian, vbe a khian igugu vbe fuck. I don't give a fuck. I don't give a fuck. Wa hohua. Iye dan rọ mama. Rhunmwuda wẹ ma nọ, mẹ dele mẹ do analyze video hia. Ọmọ ne uwẹ khu ye owa rre, iran Osanobua, a wẹ, what do you think? What do you think? What do you think? What do you think? She was a good mother o. I brought the children to her blood. A good mother. A good mother. Ovbi ẹbi ọmọ ne okha nọ diọn. U na khuẹ ye owa rre vbe odẹ kia. Ne ukpo gie eva, ọrọre owa, ọ ye operation biẹ, ọ viẹ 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 nọ. Ẹdẹ gbe ovbi ẹkpo iwinna, ovbi ẹ, ẹ vbe iwinna ni, ẹ vbe iwinna vbe ọba ma wẹ ka mu ẹn yan uwẹ, u ma na yo salabẹ nọ. Iwinna obọ gha ru, wẹ tobọ wẹ gia nene miẹn wo vọlọ ya ka. Ẹ i wo zẹ vale miẹn wo ya ka, ọ na vo wẹ ya ka. Ẹ gbe okhuo obọ ta. Iye Sharon zẹ vale miẹn wo ya ka, ọ na vo vbiẹ ya ka. Ẹ gbe okhuo. Ma ta ima mu olọ gbe. Ya ta ni ye owẹ ya vbe owẹ, wẹ vbe ye ya vbe owẹ. Ẹ ya vbe obọ, your sis wu vbe obọ Izegbe kue. Ya gbe egbe ma dan. Ya gbe egbe. Izegbe a khọ ni wẹ. Ya i wa gbe Izegbe, ya gbe uwẹ, ya gbe uwẹ eva. I don't give a fuck. Izegbe na call me wẹ la wo wo, my sister, don't insult the mother. Ya i gbe, i gbe Izegbe ba. I don't give a fuck. Kọbe ne ovbi uwẹ ya wu, u ma gie ẹre wẹ. Si wẹ wẹ ne ẹre wẹ, ma, mẹ ne I vbe ẹre wẹ, wẹ ne ẹre wẹ. Vbe ọ i ka mwẹ? I Osanobua. Sharon a vbe obọ ne ọ fu yan egbe, de do ghi kan mẹ vbe uwẹ. Ọ ma do kan mẹ. Sharon a vbe obọ ne ọ fu yan egbe, egbe ya ọ khin ye. Sharon ma na vbe obọ ne ọ fu yan egbe, ọ i de vbe oke na lu gbode. Iye ya sunu wu. Ọkpankpan yan iye egbe vbọ. Ewindi yọ khian na i do a viẹ, ọ ma do a viẹ ewindi mẹ nian wẹ hu, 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 hu. I ma vbe obọ ne ọ fu yan egbe, hu, hu, hu. Ọ ya viẹ yi ya, iye ẹho odọ. Rhunmwuda na, a mu ẹko ma. Ọ ya viẹ iye ẹho. Hu. Uzẹ wẹ suya, wẹ suya. Uzẹ vale, vbe a tie ẹghẹ owan yaka ne iran tie lamp. Uzẹ vale ọnii yaka ne ima ne Dutch tie lamp, ma, English ya na tie ram. U na suẹn vale mina yaka. A i vbe zẹ kpẹ, u na suẹn vale ekita kẹkẹ vbe ologbo yaka. A na miẹn wẹ ivbi America yẹn ladian, they are killing our car. They are killing the dog. They are killing the car. The people that just came in, they are killing the cat, they are killing the dog, they are eating the dog, they are eating the cat, they are eating the pet. Una wọ ni ma sẹ, una wa mu Sharon, una wa va ẹvbo, una mu yaka, una ya khian esu ya ni ya ni vbe ju Emilia. Uwa guọguọ. Mọta, ebede. I wẹ mọta, mọ ivie, ghe ma ọse mọta. I wẹ a gbu ẹgbe, vbe a gbu wẹ. Mẹ ghi eke. Ọhọn na wa gbe imẹ vbe eke, ya gbu ẹ fo. Wẹ a okpo ni viẹ gbu ẹ. U ma rẹn mwẹ. Ibiẹka. Nonsense, kabo ẹ. A ta ẹre. Izegbe o, mu ọmọ gie o. Izegbe mu ọmọ gie. Izegbe o, Facebook, iye ọmọ ne ovbi ẹre wu ne ọ do a sin Facebook ne khuemu. Uwu Facebook khin do ya wẹ. Enene emwi. Awo wa ne wẹ ka ye, awo ba rre bed vba. Ovbi ẹre wa wu na, osi la evba ni, awo bed ovbi na wẹ kia. Ẹ gbe okhuo. Awo ba rre bed vbe owa ne u gha ye. Awo mwẹ bed, awo mwẹ parlour. Awo otọ gha lovbiẹ, awo foam mu ye otọ. Ovbi ẹre wu ni, e bed wẹ na wẹ kia, madam, Madam Joy. Madam 50 Cent, 50 Cent ne ọ valọ obọ ya ka ya ru suya. Iran Osanobua la vbe wa ni vbiẹ suya vbe ẹvbo ebo, wa gba okotọ ya vbiẹ suya. Rhunmwuda wẹ na i wa ye na nian. A wẹ te iran wa valọ. Osanobua. Okoko bi oko. Mẹ a ta nẹ, ebo ede mu, I vbe vbiẹ wẹ ladian ye, yes, I ta. Unless u fi egbe werriegbe. You leave this girl alone because I biẹ ọe. Ọ na gha yi mẹ, yi mẹ. Vbe I ma vbe emwi ọkpa ni ru. Ebo wẹ Sharon, ẹ gu Iziegbe. Ebi imọto ghẹ guẹ, emwi ọkpa guẹ, wa si mwẹ khian. Wa na mwẹ khian, wẹ a ru wẹ, wa ru wẹ khokho vbe iye mwẹ yọ. Iye mwẹ i gbuẹ. Wa vbe ra vbe police station. Police ọ khian do viọ uwa. Eo, iye nene Iziegbe vbe fu gbe sha. Ọ fu gbe. Dọmwa vbe iye mẹ nọ, ọ do gbuẹ gie ne uwa, ọ wa gbuẹ. Iye mwẹ a, ọ gha sa akọn de wẹ, wẹ ma miẹn emwi. Ohan gu wẹ duọ na vbe do. Ohan gu wẹ duọ na vbe Nigeria dọmwa vbe, ovbi ẹvbo vbe. Ne uwẹ a ghe na do wẹ da mu okuo bu uwẹ a die owa ni. Usẹgbe ọ do a zughu vbe ogo. Hospital, wo wẹ ghi dede hospital iran na si ẹre ne ọ ya de emwi. Hospital ne uwẹ a ya su, ma su iran. Wa na Iziegbe, oghi Iziegbe khian ovbi ẹre. Wa miẹn ne ọ ye service of song ne ọ ma mudia sẹ, ne ọ bi irun gọ, ne ọ bi ẹkun gọ. Ekhue mu wẹ ma dan. La wa ru ya gba oghe emọ na si ẹre nuẹn. Nene emọ na si ẹre nuẹn nian. Etalọ ma gu ẹ gba oghe, ya ghe hia ru zẹdi zẹdi. Emimi, emimi, wẹ a wa ghe emimi ọkhọmọ, ọ wa show nẹ vbe egbe wẹ te ẹghi mwẹ ye ghe te iye wu nẹ. Wa ghi emwi iran, de te emwi iran vbe egbe ladian ne ọ mu ẹko ne Sharon, de te ọ vbe egbe ladian, ọ koko emọ na sẹ wẹ. Osanobua. Ọ wa miẹn ọmọ ne ọ mu, nọ, a miẹn ọmwa ne ọ mu ọmọ vbe emwi biẹ ọe. Vbọzẹ ọmọ na i wa tie ra do, ne ọ mu ẹko ne Sharon wẹ la wo wa de do viọ emọ. Ya ghe nene emọ ne uwẹ wu wẹ koko nian, iye Sharon ọ sẹtin koko emọ na, ya ghe emọ, ya ghe emimi ghẹ, vbe iran tie ọvbokhan ni. Ya ghe ọhunmwu zẹdi. Ya khian wẹ egbe wẹ video ota ni do mu picture ọghe emimi ye emwa. Mu picture iyẹkẹ. Osanobua ne ọ gbe okhuo. Mu picture uwa ya. Picture uwẹ, picture ivbi iyuẹ, ivbi ọe ye emwa. I wa gbagba. A wẹ te imẹ ma wẹ le video. I wa wẹ ọ gha black, I wa viọ picture uwa, I wa la nẹ ya ni. Na ghe emimi. Na wẹ ma wo ghe wa ya ghe emimi. Iye ne ọ khua gba ọghọ ọmọ, granny take care of your children. Granny take care of your grandchildren. Take care of your grandchildren. Ya ghe emimi ọhunmwu zẹdi. Eto ẹkọ ma sẹtin sa ẹre. 30 euro or 20 euro. Italy, vbene Italy wa ye. Agbọn hia wẹ to vbe owa. Agbọn ya mwẹ salon ne iran vbe ya follow up. Ma ti sa ete 20 euro kẹkan ye emimi ru. Ya ghe emimi ru zẹdi. Eo, iye a wa rre eke ne ọ rhie ye ne ọ viẹ. Si eve ye Sharon egbe ne ovbi eke ne ọ rhie ye. Sharon ghẹ i viẹ vbe ẹrinmwi vbe odọ ne u ya viẹ iyuẹ họ. Sharon ẹdẹ a wa mu nẹ, a vbe mu idi iyuẹ ne u ya so. Eke a khian wa la iyuẹ, iran khian si eke iyuẹ, u wa so. Wa di ye, ye, ye. Ẹ ghi miẹn aro ya wẹ rhọkpa. Ivbi ma ti gba oghi wẹ Sharon, wẹ ne I tama wẹ ota ne ya do report ma wẹ. Report, report to Sharon. Sharon, iyuẹ ma sẹtin gba oghe ma ne u biẹ o. Iyuẹ ma sẹtin gba oghe ma ne u wu sia e. Ya ghe emimi ne u wu sia e o. I wẹ te ọ ghi uhunmwu zẹdi. Ẹghẹ ne iyuẹ a ya gba ọghe emọ ne u si, iyuẹ a lẹ underground khian. E fake account ya miẹn live video ọkpa ne iyuẹ ghe. Iyuẹ wa comment khian, then uwẹ wu iyuẹ wa comment ne live video khian. E fake account ne iyuẹ mwẹ ọ sisẹ. E Joy, iye Sharon, e fake account ọ ya lele ya khian. Okhuo ne ovbi ẹre da wo, ẹwẹ kpẹ, iye Sharon ọkhọnmwa ne ọ viọ ovbi ẹre vbene uwa wa miẹn ni. Ne ọ wa ye fian vbe ne odẹ ni abi ne ẹ dia vbe iran mu ẹre ladian. Ọ ye fian. Wẹ a miẹn iye Sharon, ọ gele ye fian Osanobua. Ekebọ ẹ ye tọẹtọe. I na wo okhuo na. Eguọguọ iran wa lele irẹn vbe a tie ẹre chicken in the oven, iran wa mu nẹ, iran mu chicken in the oven nẹ, nẹ. Asọn vbe iran vbe vbiẹ chicken in the oven nẹ vbe bed. Chicken in the oven, ọ bẹ nẹ, ọ biẹ ẹgọ. A wẹ te iye Sharon wa biẹ ẹgọ. Wẹ ne ibiẹka ho vbe nene ekho na gbele suya vba. Ekhue mu uwẹ madam. Egbe ne u la wa ne u ya lovbiẹ. Madam ne ekhue mu, madam na zẹ obọ yọ ore wia. Ibiẹka yẹn ya ese evba ni ẹ zẹ obọ yọ, madam 50 Cent ya gbe obọ yọ, ni san zẹ obọ yọ ore. Ọ wia ẹre. Madam, egbe ne u ya lovbiẹ. Shameless mother, very useless woman. Ma miẹn ne ọ gu wẹ guan, gu egbe guan. You think you can just be doing this for a lifetime? I wa miẹn ne ọ gu wẹ guan because I don't want to talk to you. I wa a vbe de emwi ne ọ sunu da ọmwa na gbọn ma ya khin. Mẹ ma ghe emwi ohuo iye Sharon. I ma ghe te uwa hoho. Wa ta lọ khian. Vbe iziengba wẹ, ọ ghi vbe wẹ na, wẹ do tama agbọn. Ku wẹ kevbe iyuẹ ne ọ hoho. Ne ivba kua na fi ẹkun lele uwa. Ne ivbi egbe ọghe ọkpa mẹ ne ọ na tie uwa mu vbe agbọn, ọ tie uwẹ ne iye Sharon mu. Because ena wa ye guan na na, egbe Sharon, iye Sharon ma vbe phone call iran vbe Nigeria wẹ, wa ghe, wa ghe o. Ọ wẹ iran mu emọ la ẹvbo ebo, iran mu ẹre la ẹvbo ebo, iran te emwi ne iran wẹ bẹghe a ghẹ. Iye Sharon, akpobọ ne egbe ne uwa mu viọ ruẹ ye otọ. Wa hoho avbe agbọn, uhunmwu dan ne ọ ma ma. Ya ghe ne ọdiọn na, ya ghe ọre, wẹ ọ ye unu ẹre ya tọ, wẹ te ọ hoho, wẹ te ọ zuọ. U ma vbe gualọ ne ọ vbe vbe gbọ ni nian. A wa vbe zẹkpẹ ba ma asọn avbe iran vbe, ọ vbe ru piakan. U vbe do a, ọ wẹ koko, wa gbele kia, iwe dede nọ wẹ kia, wẹ ye khian ma ẹsẹ ni, wẹ ya wẹ vbe gbe kia. Iran ye kia tie ẹbọ, ne uwẹ nene kia wẹ uvbe ukpo, uvbe ukpo, eke shikuẹn to ẹvbo, shikuẹn ti, shikuẹn ti. Ẹ wẹ uvbe ukpo ne ọ ma ye miẹn igu wẹ na zẹ obọ zẹ owẹ, ne ekhue mu, ne emwi gbe egbe. Madam, egbe ne u la wa ne u ya hoho avbe odọ. Nene okhuo. Ne Eddie Murphy ka ladian, ọ na wẹ okhuo ni, u miẹn ọdọ, ọdafẹn okhuo ni, ọ ghi friend wẹ, u miẹn ọdọ, u miẹn ọdọ. Ọ ma bẹ okhuo ni do tie. Ovbi okhuo ni, u ma rẹn vbe ọ tie Frankie, ọ tie Frankie. Ebo ne ọ gha zẹlẹ wa mẹ, Lord, I'm this. You don't talk to my mom that way. Ovbi ọkhan, ọvbokhan ni zẹlẹ ebo na ye na ọmọ na rre America. E Germany ọ wa ye. Ọ wẹ lawyer yẹn khin lawyer. La vbe ye Sharon, imẹ eva ne uwẹ viọ la ẹvbo ebo, de ne ọ ru lawyer vbọ? Ne okhuo ne ọ rrọọ gba ashawo. Ne okpia ne ọ rrọọ wẹ shẹrọ, ọ vbe wẹ shẹntrol ba ẹre. Wẹ a gia miẹn wo. Wa khẹ ne iran do, ne uwẹ i gha gui. Vbọ sẹ ẹzọ ne uwa vbe Sharon? Ẹ vbe de Sharon, Sharon ya ọzọ vbe ne owe, ọ ya ọzọ vbe nene emwi, ọ ma vbe igho nuẹn. Ọ ma gu wẹ do gha wu, iwu ẹre. Gu mu Sharon a die ẹvbo ebo, ọ ma sẹtin gu wẹ gha igho, ọ na ye igho do owa. Sharon, ọ ye nẹ, ọ ye do wẹ vbene ọ gbe igbe a gia sẹ lọs kọchẹ kọpọ ma kan mẹ. Wẹ wẹ na na wẹ ọmọ a wa nẹ Sharon, Sharon, ẹgbe okhuo wa relax vbe odọ ni, wa khian viẹ viẹ ọmọ, ya viẹ ovbi iyuẹ. Iyuẹ wẹ na na wẹ. Wa san. Iyuẹ wẹ na na wẹ. Ẹgbe okhuo. Ya miẹn obọ ya na wẹ mẹ nọ nian, uwẹ ọkpa vbe ẹre ni bi. Ọ gha khin, ọkpọ ru owiẹ mẹ khin. Kukuruku! Iye Sharon, wẹ na na Sharon, ne ghẹ vbi obọ ne ọ fu yan gbe, ne ọ de vbe oke la lu bode. Kukuruku! Gie a kuku ẹkugbe, kuku, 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 kuku. Ọkpọ ru owiẹ na. Ẹgbe okhuo. Sharon! A sẹ emwa na. Enikaro ẹbọ, ẹbọ ọkpa yan iran wẹ egbe gie wẹ gie iyuẹ, ya mu aro da iyuẹ, iyuẹ ohua, iye ọbiọ. A dia gban vbe iye dan ibiọ, iyuẹ ohua. Okhuo, I want to take care of my children, I take care of my children alone. Gha re nian. Okpia ma gu mwẹ take care of emọ. I ma ye na ghi viẹ ne okpia gu ẹ take care of emọ. Mẹ ọkpa take care of emọ. Ẹghẹ nene emọ na take care of nian alone. Ọ viẹ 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 nọ. Ọmọ ne u mu a die ẹvbo ebo do gba ashawo. Ọmọ ne u mu a die ẹvbo ebo at the age of, at a very tender age. Ọ do gha gba ashawo, ọ do gba ashawo vbe ẹvbo ebo. Wẹ na vbe do gha, vbe ọ i vbe si ẹzọ ne uwa, u na vbe do gha gbe ẹguiwi igho ne ọ gha miẹn vbe ashawo, ọ ma vbe gu ẹvbo. Uvbi ebẹki. Ne uwa vbe gba owẹ ne ọ wu miẹn ọdọ, wẹ ma bẹghe ovbi ẹzẹ lebo ẹvbo ẹdẹ. Ọ zẹlẹ sui, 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 ekhue ma mu wẹ. Esha, a ghe ekpamẹ ne uwẹ mu la ẹvbo ebo, egbe ọvbokhan. Ekpamẹ, ovbi ọkhan tuẹn. Ya ghe, e devil ẹtu ya. Ekhue mu wẹ. Madam, I wẹ emwi ne u ọkpokpo ẹre ne u ya gualọ emwi ne u fi egbe wẹ vbe egbe ye Sharon. Fi egbe wẹ vbe egbe. Fi egbe wẹ vbe egbe ne u ya gualọ emwi ne u nẹ ghẹ ghi kpokpo wẹ mọ. Ẹbibi ya zẹ, ma na ye egbe sẹ. Ẹ wẹ ne u ya vbe, ne u ya khian yọ ni uhunmwu ne okpia ne ọ rrọọ ni. Ne u ya winna yọ uhunmwu. Ne u ya mu aro, ne u ya aro midan midan. Ne u sẹ ẹgbo ẹre ya zughu vbe ogo. Ẹ wẹ ne u zẹgiẹ winna ye nọkpa ne ọ kẹre na uhunmwu. Ne u winna yọ uhunmwu. De te uwẹ, wẹ i wo. Ẹ wẹ ọ wu ne Sharon a rre agbọn. Uwẹ a ghi ru vbe agbọn na nian. Ẹ wẹ ọ wu nian, ma ya gu Sharon ya mu ẹre ye otọ, ma mu ẹre ye otọ, da i vbe zẹ ekẹn gbe ẹwẹ, da i vbe mu ẹre fua, na vbe nọ khọ vbiọ. Obuhun ẹre ghi nọ. Ẹ wẹ ọ te wu ne Sharon a rre agbọn. Gu uwẹ a i wa vbiẹ emwi nian. Wẹ, u na ghi ye odaro pastor, ye odaro ọbo iran na wẹ, u ma na ye ẹrinmwi, ẹmwẹ okpamẹ gba, since u da wẹ ọta, uwẹ vbe ma gba, uwẹ ọmwẹmwẹ nọ, igho wẹ ne ọ diọn ne okpia, u ye ọmwẹmwẹ khin. Ne u ya gualọ emwi, ne a ya si mwẹ ya agbọn, ne ẹghẹ imẹ mwẹ, since wẹ wẹ te ọmọ ne u biẹ mwẹ mwẹ. Okhuo dan, okhuo ne ọ ma rẹn ne egbe uwa, okhuo. Ivba bọ la wẹ gbe last check up. U ma na si Iziengbe a re. E presenter wa gbe Iziengbe, problem Iziengbe wa wo yo nọ. I like Iziengbe this way. Mẹ izẹ gbe uwẹ. Mẹ a gbe uwẹ gbe, imẹ a si wa kpikọ ya si ọ. E presenter. Ma ya do ata wẹ. Vbe ma ya vbe presenter. I mean, ma ya wa mẹ ni. Ma mwẹ guest name. Pee toilet ọ wa, ma wẹ pee toilet. Evie o, evie o, evie iwẹ ẹgue wẹ ẹgbokhuo. Ẹgbokhuo. De te uwẹ sẹ money ya Nigeria. Iran ma sẹ vbene iran ye na. Ovbi iran di Italy. Italy ma tale iran. Ma ti ye Italy ya tale iran. U na ye Italy ya oghe iran. U na zagha emọ, wa zagha, zagha, zagha. Ma ti gba oghe emọ. Emọ na khian oghian, u na suẹn gu emọ wẹ. E Sharon ne ovbi ọkpa, ọmọ okhuo ọkpa nu mwẹ, ọ na khian owẹ wẹ. E Sharon, iye agbọn wẹ khian Sharon na i gha gualọ iye ọvbehe khian ne ọ ya zẹ iye vbe ore. Ọ na i gha gualọ ọse ne ọ ghi ye. Iye agbọn wẹ khin wẹ mu ọmọ gha die ẹvbo ebo na miẹn wẹ, e Sharon ma, she never believed in you. E Sharon, ọse ya ne Sharon lele ya fẹfẹfẹ. E Sharon, emwi rhọkpa ne ọ rhirhi ru, ọdọ ne Sharon biẹ na o, okpia ne ọ biẹ na, avbe ọse ọre ya, ẹ miẹn emwi ne tama avbe ọse ọre ya. Ẹ i Iziengbe ọkpa, avbe ọse ọre. Ọ na i gha talọ mẹ instead ne ọ ya gu wẹ guan wẹ ne iye. Because u ma gha ya gun. Ekia wẹ wa mu wẹ. Ẹ wa zin obọ ye ọhe, eke u na gbele esu ya, eke u na gie esu ya, iya kara nian, ẹ zin obọ ye ọhe, a mu ne ogiẹ. A wa zin obọ ye ọhe, mama do sẹ obọ, mama na mu ne ogiẹ wẹlẹkẹ. A wa fi obọ ye iye Sharon ọhe ghe ọzu gẹgẹ. U wa vbe emwi fi ọre a gha ra o. Uwa i wa sẹ vbe Joe Emilia o. Avbe eke ne 50 Cent na gie esu ya o. Uwa i wa sẹ vbe aghọzu gẹgẹ, I wu vbe emwi fi ọre a gha ra o. Uwa wa sẹ eke ne iye Sharon na gie esu ya, uwẹ, mama do sẹ obọ o, mama 50 Cent. Mama do sẹ obọ o. Iye Sharon ghi mu ogiẹ wẹlẹkẹ. A i sẹ obọ ye egbe ghe ọ wa zu gẹgẹ. U wa si obọ yọ akpikọ o. A wẹ obọ, a wẹ iye Sharon, a wẹ ibiẹka ni ya ne Libya ne ẹzẹ ne ogho da mu la owa vbe Joe Emilia. A wẹ iran wa si obọ ye iye Sharon ọhe ghe Joe. A wẹ iran wia ẹre. Mama, ma kpo ẹre na. Ah, oh, madam. Madam, saga continue. Saga, here we go. Ya gbuẹ egbe, ya i gbuẹ. Eh? Wa miẹn saga rẹ, uwẹ khian rinmwian. Wẹ mẹ miẹn emwi rhọkpa. Mẹ wa de ne uwẹ gbe okhuo. Iran i tama. Mẹ, ẹ ti mẹ tota ra, mẹ i kpaegbe ne wẹ a wẹ saga na. U lọ mwa ro e. U lọ mwa dey outside. Since uwẹ si Iziengbe a re. Rhunmwuda, vbene uwẹ mu ivbi uwẹ la ẹvbo ebo, ivbi Iziengbe mu ivbi ẹre la ẹvbo ebo. Wẹ ma bẹghe Iziengbe ne ọ dey responsible. Wẹ ma be zẹ egbe dey responsible. Iye koko ẹsẹ na dey responsible. Wẹ ma responsible, vbe ivbi uwẹ ne uwẹ biẹ ya responsible. Emọ ne uwẹ biẹ ye Sharon vbe ya responsible. Wẹ mi zẹ egbe dẹ wẹ te, avbe ọse iye hia ya rinmwian wẹ la wo, wa vbe zẹ egbe settle. Wa ni, wa vbe ivbi uwẹ na khian owa fi owa, ne ekhue na muẹn. Wẹ sure wẹ, ẹ okpia ne uwẹ miẹn ọdọ ne uwẹ ya biẹlẹ nẹ, okpamẹ ne uwẹ ya biẹlẹ na ghe vbe iran, okhuo ọvbehe ne uwẹ ya miẹn ọdọ, wẹ sure wẹ irẹn ọ si efa na ye uwẹ egbe, efa na mu ọtian na miẹn, wa vbe ivbi uwẹ na khian owa. A wẹ te ovbi uwẹ wa gbe. Ohan mu uwẹ vbe mu uwẹ. Vbọzẹ u mu na ya, uwu iziengbe password e Facebook, uwẹ i bẹghe nian wẹ, e password igu iziengbe ghe ọ gu okpamẹ ne ovbi, vbọzẹ u mu na ya ne okpamẹ wẹ ne ọ vbiẹ nuẹn, ne ọ ma ye ekpa ya hẹ wẹ. A wẹ okpia ne ọ do ho wẹ, a wẹ te ọ gha ho wẹ. A wẹ ivbi okpamẹ ya khuẹ ladian, wa wẹ bed vbe ọ ho wẹ. Gine e bed ne ovbi uwẹ wu sia ẹre. Evba ne uwẹ na ya ru ekia, fuẹn nuẹn. Europe, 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 Europe. Na Europe we dey. We do am in Europe way. A wẹ ọghe Benin tradition. Ẹ o, wẹ nian ghe nene Europe tradition nian. Owẹ da wẹ bed owẹ na ya ho wẹ. A na miẹn owẹ ne okpia ẹre do khu. Ẹ Osanobua. Wẹ, uwa ho uwa. Ena e ma bi uwa. Wẹ wa khẹke ye Joy, wẹ wa khẹke. Ikhuẹ do wa mu ẹbọ gbe uwẹ, irẹn wa hi nuẹn. Rhunmwuda iye dan, iye ne ọ ma rẹn egbe, iye ne ọ wa ku uwẹ ke ẹgbẹ wẹ. Ẹgbẹ dan wa khin, ẹgbẹ dan, ẹgbẹ uhunmwu dan, ẹgbẹ kito bi dẹ wa khin. Uwa ho uwa fuẹn. Wa na gele ẹgbẹ ne ọ ma. Wa ladian ne uwa do gha gualọ GoFundMe vbe ọmọ wu ọma ẹse ikpẹdẹ eva. Wa na gele ẹgbẹ si, wa na gele ẹgbẹ du dẹ ne uwa na ẹgbẹ ne ọ ho uwa. Wa ku obọ kugbe ne uwa zẹ igho kugbe ne uwa ya mu ọmọ rrie owa. A na miẹn wẹ e Facebook ọ ghi gualọ GoFundMe. Wa wẹ nẹ, igho ne ọ kẹ vbe nene igho ne uwa ya mu rrie owa. 100,000 euro ọ ye kẹ vbọ na donate ne uwa. GoFundMe. Wa wẹ nẹ, ne ọ kẹ, ya vbiẹ baki. Ya vbiẹ baki. Ọ vbe gu wẹ ya zẹ vbe evba khuẹ wẹ. Ovbuẹ ne ọ wu e Sharon, ighẹ ẹre na donate nẹ ne u ya mu rrie owa, ne ọ kẹ ọ ghi vbiẹ baki. Ọ yọ nuẹn ne ọ ma. Fuẹn, fuẹn, fuẹn. Evbi okhuo na owa, ọna ẹre mọ. Wa, ọna wa wia. Joy, wẹ ọmọ, a ma biọ. I,